Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi hermano a recomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi decidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a recomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Genia ku informashon ku ta kontribui na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku un Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, Mama ta risibí doshen minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó! Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico? Imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Laga nos gradici Dios pa un otro dia y pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mesora mi kier a corda bo ariba nos restaurantnan. Mi kier a cuminsa na bisa bo cu Red Fish t'ey pa bo. Djaluna Red Fish ta será. E rest di dianan den siman, nan ta habrí te ku dies or di anochi. Ya for di diesonor, bo por pasa kome bo piská fresko, bo mochi di djampou, krokèt di piská, funcha sa ku keshi, sòpi di piská i hopi kos mas ku nan tin pa ofresé bo. Kalkó Krioyo tambe nan tin pa bo na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza, number di telefon dos ochenta 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta habrí tur dia ku bo kuminda sabroso pa bo pasa buska i bai kuné kome den bo outo, kome na trabou òf kome na kas. Pa djesun 95 ya kaba bo tin un tayó di kuminda ku aros, batata fresku asá i bo por kis entre porkchòp, galiña, karni. Abo ta disidí kiko bo ke kome. Por ehèmpel, awe den Lifen, Aroneis Food Express ta keda. Wendy's ta bende bo salada, baked potato, su sandwichnan sabroso, su galiña hasá, bo por haye combo of tambe bo por haye su so. Pasa drive-thru y restaurant di Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. E ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Pero durante otro dianan bo por saboreá un bon fried rice sabroso, fried rice, ham fried rice, shrimp fried rice, chicken fried rice, beef fried rice, ham fried rice òf mixed fried rice. Nos ta prepar'é pa bo ku amor, pa bo saboriá i bo por bai ku bo steak a la parilla, kalkó a la parilla, chicken cut small, beef cut small, pork chop, roast chicken Chinese style. Tur e kumindanan sabroso aki bo ta hay'é na Kowloon Restaurant. Yama nan si bo ke pidi, 582 49 50. I e 20 30, no lubidá, e 20 30, sabroso. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars The Grand Fish Seafood Restaurant ta será. Nan tin bo special tur dia i nan ta warda bo pa bo pasa saboriá bo kuminda i bo por yama pidi tambe na dos ochenta diesinko diesinko ta nan number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Salada, Wrap i su sòpnan, pan hòrná den sòp oe mes i tur kos prepará bo dilanti. Bo ta pidi, nan ta pon'é den bo pan, den bo wrap, salada i bo ta paga i bo ta bai kuné. Òf bo por sinta kome den Subway tambe. Eat fresh, eat healthy. Subway ta ei pa bo awor aki. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan krioyo. Café Marilí, nèt pa nòrt di e retòne di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri seis or di atardi. Anto nan tin un menu sabroso pa bo sinta riba pir i saboreá un dushi kuminda òf un bon five star sup. Djamars nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Tur dia loteria, gana plaka ku Aruba su loteria. Katochi, Loto sinku, Mini Mega Plus. Tur e weganan aki nan tin. Loto di dia, tambe Instacash, gana plaka mesora, sin ku mester tin sorteo. Tambe Multi-X, multipliká bo premionan di katochi i Lucky Tree ku Multi-X. Probechá, buska bo loteria awe pa bo tambe gana plaka. Marichi Printing ta warda riba bo. Marichi Printing ta keda na Gasparito. Nan ta print bo shirt pa bo i nan ta borda tambe pechi i shirt. Esei ta e trabou di Marichi Printing ku ta imprenta di shirt di mas moderno na Aruba ku ekiponan nobo nobo eco-friendly. Esei ta Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Nos ta print loke bo kier, e kantidat ku bo kier, e size ku bo kier i loke ku bo kier riba bo shirt. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Un dushi kofi, un dushi desayuno. Fo'i mainta tren pan shetor i mei. Nos ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba. Promé ku bo bai trabou, topa un enkuentro spesial einanan tambe pa bo papia riba e dia òf kon a bai ku e fin di siman. Esei ta na Eden Garden Coffee House, ku ta keda na Piedra Plat, ku awor aki tin bo lunch pa bo tambe. Djadumingu tambe nos ta habrí pa famia bin kome trankil. Dushi na Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center, kaminda bo por hasi ehersisio, e ta na Cerro Blanco, bira miembro i tene bo kurpa den kondishon i bo kurpa será. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta habrí tambe tur dia pa asina bo saboreá bo kumindanan. Hopi kuminda krioyo bo ta haya na Kushina di Tuku na Bubali pariba di Chen. Tur dia te ku dos or di mèrdia Nan tin special, 5, 68, 85, 66. Di djaluna pa djasabra bo special t'ei te ku dos or di merdia na kushina di Tuku na Bubali. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip dilanti Radio Boguia. Nan ta ekspertonan pa tint glas di outo. P'esei mes, bishitá Sha Wilson Moore pa nos tint bo glas di outo, tint bo glas di ofisina, pa wanta e damp kayente pafó pa laga e airco fria mihó. Esei ta na Sha Wilson Moore. Tambe nos tin seat cover, nos tin stuurwiel cover. Yama nos awe shete 37 39 39. I mi kier akorda bo mesora Aruba ku na Sha Wilson Moore nos penshonadonan adulto mayor ta haya extra deskuento. Bingo Aruba ta ei tur djadumingo pa bo gana plaka. Sí, dies wega di bingo ta wòrdu ganá paso tur wega tin un ganadó. Tur wega, dies wega tin, bo ta kumpra bo wega pa dies florin, bo ta haya dies vèl, ta dies wega i bo ta gana plaka, ta miles di florin i ta un ambiente di famia tur djadumingo di sinkor ora bo ta hunga bo Bingo Aruba. Pueblo Aruba kontento. Ke tin su bingo di djadumingo ku Bingo Aruba. Balashi tapa kòrá, nos serbes nacional. Nos lokalnan ta bebé tur dia, nos turistanan ta stim'é. Esei ta nos serbes Balashi tapa kòrá. Sabori'é, e ta baha bon tur momento. Sigur no, bon friu, Balashi tapa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta un snack perfekto pa tur momento. E ta bini den diferente smak. Pringles, den su bleke asina aki di karton. Anto bo bai un gana di kome algo, saboria e haibo bleki, koi un par kome, sabroso. Esei ta potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Usa bateria Duracell pa bo aparatonan. Gianni's Nutrition Center. Ta kaminda bo por kumpra bo suplemento pa bo kontrolá bo hormonanan, bo vitaminanan ku ta importante den bida. Tambe bo proteina. Ora bo ta hasi ehersisio, bo ta bo ta bo ta hasi hopi esfuerso, kima hopi kaloria, bo proteinanan ta importante. Bai seka nos amigo Alex Cruz na Giannis Nutrition Center, nan ta warda riba bo. Sizzle ta keda na Gloria. Aki ta kaminda bo por saboreá bo kuminda, bo lunch. For di diesdos or nos ta habri pa sirbi bo kumindanan dushi, chicken wings, breaded fries. Grilled skirt steak, Caribbean pasta, shrimp pasta, keshi yená, kumindanan sabroso. Tur esei nos tin pa bo na unda? Na Sizzle ku ta keda na Gloria. Nagico ta kontinuá pasobra nan tin nan kampaña awor aki kaminda ku ora Dios tuma bo ku bo bai sosegá, bo fayesé, bo bo bai trankil. Pasobra bo entiero ta kubrí, bo no ta laga doló di kabes pa ningun hende. P'esei mes bai Nagico, sera bo seguro di entiero. Lucho Towing ta tackle auto, ta yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu, 593, 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583, 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Nos ta hasi tèstnan di sanger. I e resultado ta shen por shento. Ya? Pasobra nos ta hasi akreditashon djafó, nan ta bin akreditá nos laboratorio. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino stimá pa nos lokalnan. Wega di jackpot i weganan di mesa i premionan bon pagá. Alde Molen ta kaminda bo por bai gosa poko. Ambiente dushi tin na Alde Molen. Mi ta invitá bo pasa un rato na Alde Molen I anochi te ku tres or den siman te ku sinkor wikènt, bo tin bo kushina, ambiente dushi, hopi bon muzik i pasa ratonan agradabel. Food Fair di Birkenstock ta keda haya kargamentu nobo di slof, sandalia, sapato konfortabel pa bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard, Birkenstock Store, schuin tegenover di Citgo Boulevard, pabou di Maduro en Sons. Einan ta kaminda ta situá. Esei ta pa bo sapatonan konfortabel. I backstage tin loke abo mester pa bo manicure, pedicure, massage, facial, etcetera, etcetera. Decha bo kabei. Tur esei na backstage. Footfit i Birkenstock. I Tambe ta warda bo 583 35 diesun. La Moderna te pakus de pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. Paña pa hende homber, paña pa hende muhe, paña pa adulto, paña pa mucha, sapato pa mucha, kets, meya, pañanan interior, tambe shimis bunita, Faha, sapato, yega serka nos na La Moderna, wayabera, sombré, pechi. Hopi kos nos tin pa bo na La Moderna. Paso chipi chipi tine e pakus di e pueblo di Aruba pa dekadanan largo. Do It Center ta keda na Camacuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Tur dia nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Pasa bishita nan pa tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Trabounan di karpinteria, palo tambe nos ta bende. Tuberia tambe nos ta bende. Fèrf, kuashi, power tool i Super Do It Center na Shaba tin un supermerkado ku tin karni, berdura, fruta, komestibles pa bo kas. Esei ta Do It Center i Super Do It Center. Wintun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, pabou di e kinan na bani Top Car kinan na Rudolf Arendstraat i nan tin tur loke bo mester pa bo kas. Bo mester algo, ba traha un kas, bo mester konan pa bo kas, tayó, fòrki, kònchi sòpi, pa bo restaurant bo mester tayó, materialnan pa bo sirbi hende, kuchú, hermano, delaste un kos pa bo restaurant i na bon preis bo ta hay'é, kos pa kushiná, weya, panchi, delaster un kos ku bo mester pa bo restaurant, delaster un kos ku bo mester pa bo kushina, delaster un kos ku bo mester pa bo kas, pa bo baño, muebles pa bo kas i hopi mas, pa bo kamber, bo kama, bo kashi, sèt di komedó, nos por arma bo kushina, nos por traha un bar pa bo ku quartz stone, granit òf marmer. Tur esei ta parti di e servisio ku bo ta haya na Wing Tun Home Center. Pasa bishita nos. Nos ta abri tur dia ku eksepshon di djadumingo. I Les Capuchinas ta keda pabou di Wing Tun. Habri fo'i mainta un sabroso kòfi, un sabroso desayuno. Hopi gustá. Nan tin menu nobo. Nan mes ta traha nan bolo den Les Capuchinas i dan mes nan tin nan kushina nan traha nan bolo pa bo fresko tur dia pa bo saboriá, pa bo bin lunch awor aki na Les Capuchinas tambe. Nos ta warda ariba bo. Um, Kampion Self Service ta korda bo ku nan tin pargo, nan tin piská fresku tur dia. Filet di tuna nan tine, tuna steak. Nan tin wan steak ku kabes pa sòpi. Nan tin piská kòrá na mochi. Nan tin pikuda! Mochi di pikuda den su sako, bròder. Bai Kampion bai buska di bo, nan ta warda bo awo. Bai mesora bai buska bo piská aya na Kampion. Aruba no lubida ariba un kuaren un bintisinku, number un bintisinku, esaki ta e number di nos grandinan, e number di pa adulto mayor, kaminda bo por yama un bintisinku, kombersá un rato si bo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor i tambe bo ta ya sa unda tin aktividat pa nos adultonan mayor. Esei ta un bintisinku. Aruba tambe mi kier akorda bo Ariba Simart ku tin hopi deskuento den e tempu aki. Hopi deskuento. Bo paña deskuento riba karni, riba beleg, tin biaha riba e parti di bolo, bakery, hopi kos. Nan tin panaderia, nan tin kaniseria, nan tin un sekshon di bende konan di piská tambe, seafood, nan tin komestibelnan a bon preis. Parti ariba bo por haya bo desayuno for di mainta kaba, bo bin lunch tambe. Awor aki na Simar tambe na e parti ariba dushi kuminda, hopi bon komentario. Bo ta den un lugar ku ta bende paña ariba, bo ta den un sekshon ku ta bende konan eléktriko. Tur esaki bo por haya na Simar. E supermerkado di mas grandi, mas espasioso na Aruba i bo ta shop trankil aya na Simar. Tambe mi kier akorda bo ariba Aruparking, pasobra awor aki Bo tin bo vak blanco, tur vak geel a bira blanco y bo tin bo lugar pa para. Y mi ta mira cu hendenan ta bin playa, nan tin e lugar pa para, pa nan bay cumpra nan cosnan cu nan ke, nan ta pone nan placa y cla bo ta. Esey ta cu Aruparking cu tey pa bo. Ricibi 20% di descuento riba flank steak, pork collar y pork chop na C-Mart. E dianan di dal bògt pa bògt pa bògt pa haya lugá di parker den Kaya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ei bèk. Pa solamente dos florin bo por parker serka, fásil i sigur di bo destinashon den Kaya Grandi. I e mihó parti ta, tur vak gel a bira blanko, dus bo mag di parker unda ku ta. Pa mas informashon, sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Shownan laga nos ranka sali pasobra manera ta konosí ya kaba pa e último temponan aki nos a tuma nota aktividatnan di interkambio di preso entre Aruba ku Kòrsou. Ayera nos kolega na Kòrsou, Umpy Welvaart, tabata pará ta kapta imágennan na momento ku nan a trese un preso for di Aruba pa wòrdu enkarselá na Kòrsou. Mientrastanto, for di Kòrsou a hiba dos preso tambe ku awor ta será na Aruba. Wèl, nos a logra konfirmá diferente informashon di dos preso di Kòrsou ku a bin Aruba, unu di Aruba ku a bai Kòrsou i tambe un kantidat di kaha ku dokumentu ku tambe a bai via e cutter Jaguar ku a sali for di Kòrsou ku e preso pa Aruba i a regresá krusa lamá bèk pa Kòrsou na e steunpunt na Parera unda ku einan e tim di aresto a tuma over e preso di Aruba i bai kunele. Laga nos skucha un ratu i prepará pa nos skucha Umbi Welvaart tresiendo informashonnan. Manera nos a bisa kaba, ta trata aki di transporte di preso di Aruba pa Kòrsou unu, di Kòrsou pa Aruba dos. Laga ata e reportahe aki pa bo. E interkambio di presonan entre Aruba i Kòrsou ta kontinuá. E boto, e cutter Jaguar, a sali for di Kòrsou ku dos preso peligroso, hiba nan Aruba pa nan propio seguridat i despues e mesun cutter a bolbe Kòrsou ku un preso di Aruba ku a wòrdu transportá hopi purá ku tim di aresto ku arestá si tim di Kòrsou pa un sitio ku ainda pa nos no ta muchu kla. Nos kolega Umpy Welvaart na Kòrsou tabata tei pa asina kubri e proseso for di momento ku e preso di Aruba a yega Kòrsou despues ku ya kaba a hiba e dosnan di Kòrsou. pa Aruba. Un interkambio, dos di Kòrsou a bai Aruba i un di Aruba a bin Kòrsou. Tambe un kantidat di kaha a ser transportá den e biahe for di Aruba pa Kòrsou. Kiko tin den e kahanan ei no ta konosí. Ta sospechá ku por ta pertenensianan di e presonan, e grupo di preso ku anteriormente tambe a sali for di Aruba pa Kòrsou. Ata Umpi Welvaart ku e reportahe pa Aruba. Esei ta korekto, un felis anochi na abo tambe Speed Andrade i tambe tur siguidó di bo 24 ora dot com. Sigur akinan na Kòrsou den estrecho koperashon ku Korant Extra i tambe bo Direct. Kanal 13, awe den oranan djatardi nos a logra kapta imágennan di e cutter di wardakosta Jaguar drentando haf di Kòrsou. El a sali for di hermana isla Aruba kaminda ayanan a tuma un kantidat di artíkulo den kaha i tambe tabata tin detenido ku a keda transportá pa medio di wardakosta bini Kòrsou. Akinan yegando mi tin ku bisa mesora tabata tin tim di aresto pará na steunpunt di wardakosta. Tim di aresto despues ku e cutter a mara a yuda guia baha e detenido for di riba e boto di wardakosta i a pone esakinan den nan jeepnan i mesora a transportá E persona aki tambe pa un sitio sigur. Mi tin ku bisa ku no a transport'ele pa SDKK, pero sí a transportá tur e kahanan ku a bini den e barku aki pa SDKK. Mi ta asumí ku esaki lo ta pa e otro detenidonan ku tin akinan detené. Sigur riba imágennan por a kapta na momentu ku e barku di Wardakosta, Cutter, tabata drentando bahia. di Santa Ana y despues a bin para na steunpunt di Wardacosta caminda a baha persona y tambe e bienesnan cu a bini for di Aruba. Un bia mas Speed danki pa e pase y esaki ta tur locual cu nos tin pa tur e siguidornan di 24 ora dot com. Ami ta Umpy Welvaart directamente for di Corsou pa boso na Aruba. Colega Umpy Welvaart den accion. Na momento ku e Jaguar a yega Kòrsou ku un preso di Aruba despues di a transportá dos preso for di Kòrsou pa Aruba. Tur kos ta papia kinan di seguridat ku ta pa e seguridat pa mantené seguridat entre otro pa bida di e hendenan aki aparentemente nan ta move nan di un lugá pa otro. Ya kaba nos ta tin kontakto tambe direkto i estrecho ku e Ministerio Públiko ku tambe a konfirmá informashonnan aki importante pa nos redakshon i tambe pa nos notisiero di Enfoke i tambe 24 ora huntu ku Trempan. Nos ta bai sigui pasobra tin otro preokupashonnan tambe ku ta tumando lugar i esei entre otro ta na Palm Beach desde djaluna dia 27 di mart. Departamento di Obra Públiko, DOW, lo a kuminsá ku e trabou di konstrukshon na Palm Beach. Esaki tin di aber ku mehorashon di drenahe dilanti Setco Palm Beach i tambe renobá e asfalt for di e mes lugá aki te ku Botica Santa Ana. Durante e promé fase di e trabou, a desviá tráfiko n'e krusada di Nieuw Weitai i despues sali bèk riba kaminda prinsipal di Palm Beach n'e T-weg dilanti Solemare i viseversa p'e tráfiko kontrario. Segun e komunikado mandá pa identidat aki, e área lo ta será pa tráfiko 24 shete pa 30 dia di trabou. Nos ta na luna di mei i ainda e promé fase no ta kla. Kaminda ta konstantemente será i no tin pasada pa e negoshonan ku ta situá den e área aki. Pa por yega na e stashon di gasolin mes tin di pasa parti patras i via un kaminda trahá pa e propósito aki ku muraya bashá abou. E usuarionan di e stashon di gasolin i demas restorantnan ku tin den besindario por mobilisá. Mike van der Werk, propietario di kafé i restorant Bingo, ta un di e komersiantenan ku ta sufriendo di e problema aki. E ta konta ku nan tin un reunion ku DOW na final di mart, pa e promé tres dianan nada no a pasa. E no sa kiko nan a hasi, pero finalmente a koba un buraku i esei tabata seis siman pasá, pero den e último tres simannan nada mas a pasa. E no sa kuantu esaki lo dura, miéntras ku e retondo dura shete luna pa traha riba dje i promé ku esei e lus di tráfiko dura dos aña pa perkurá pa nan. E otro negoshonan den vesindario tambe ta sufri di esaki. Pa Van der Werk e kaminda aki ta unu sumamente importante. Antes e tabata e kaminda di Palm Beach, unda tin diferente tienda, stashon di gasolin i vários apartamento ku ta sufri sumamente hopi di djele. Fernando Derksen. Vocero di Aruba Food and Beverage Association a comenta cu ta trata di un situacion basta alarmante pa tres restaurant cu tin cual ta Bingo, Elmas y Linda's Pancake. Pero laga nos scucha nan na mesa vocifera nan dolor cu e trabounan, e retrasonan cu tin. Pasobra ya e dianan a pasa dia bieu. Aparentemente nan ta wardando un tuberia, un tubo cu diki mas hancho pa core e bou. Esey e cay, esey e supervisor a bisa mi, forman a bisa mi tres siman pasá. I el a bisa mi tres siman pasá ku nan ta on time ainda ku e schedule. Pero awe sí, e no ta riba, e no ta on time mas, ya nan tin retraso kaba. Nan ta wardando sierto konan ku DOW aparentemente mester hasi, tubonan ku mester pone ku ainda no a yega, tubonan mas diki. Awèl, laga nos skucha kiko ta e preokupashon di komersiantenan ku sí, tur luna tin ku paga koriente, awa, belasting, etc. Mientras cu nan negoshi ta sufriendo. E caminda aki na Palm Beach lo tabata den planning pa cera 30 dia. Fin di maart e caminda aki a worde cera, pero fin di april e caminda no a habri bek. Comerciantenan den e area aki di Palm Beach ta preocupa pasobra nan ta mira cu ya caba pa dos pa tres siman ainda no tin ningun progreso, tur trabao ta para y nan comercio mes ta sufriendo. Sí, manera bo bira por mira mi tras, nos tin un situacion basta alarmante unda cu nos miembronan cu ta e tres restaurantnan cu ta keda kinanan, Bingo, Elma's cu Linda's Pancakes, cu nan tin un problema cu e caminda a wordo cera. E problema no ta cu e caminda a wordo cera, nan ta contento cu nan ta drechando e caminda. E problema ta cu dia un di april a cera e caminda, anto nan ta mira cu tin tres siman cu no ta trahando riba e caminda. Ke mene caminda no ta mira yun progreso riba e caminda, anto esaki ta haci cu Nan ta hayando problema ku nan restaurant, nan no tin e pa yega na e restaurant ta hopi dificil y e clientenan ta bay tuma esfuerzo pa yega na e restaurantnan. Ze zijn eind maart zouden ze beginnen met ja, een soort afwateringssysteem, omdat we altijd last hebben van te veel water. Wateroverlast. We hebben een meeting gehad met DOW eind maart. En ze zijn begonnen. De eerste drie dagen is er niks gebeurd. Daarna hebben ze, ja, ik weet niet wat ze gedaan hebben, maar ze hebben een, een sloot gegraven. Daar hebben ze ja, zes weken nu over gedaan. En de laatste drie weken gebeurt er helemaal niks meer. De afgelopen maand hebben hier zes mensen in de auto gezeten. En die komen uit de auto als er water wordt gebracht. En, ja, ik weet niet hoe lang dit moet duren normaal gesproken. De rotonde duurde zeven maanden. Daarvoor de stoplichten duurde twee jaar. Dus uh, ik weet het niet. Het is, uh, het is, uh, het is een raadsel. E comerciantenan den area di Palm Beach tin pleno comprension pa e situacion, mirando cu den pasado hasta autonan tabata drief den parkeerplaats ora cu e awa keda pega den e area di caminda aki. E trabounan aki asina aki por garantisa cu e awa di awacero lo por sigui su caminda. Nan ta perdiendo benta. Mi mes a sinta kinan un par dia pasá anochi. Mi ta wak niun moveshon, basta keto. Anto e ta jammer pa e restaurantnan ku ta traha asina duru pa yega na nan pan di kada dia. Anto awor aki nan no ta haya hende pa bin na e restaurant. Asta tin biaha nan ta haya hende ku ta hasi reservations, pero dor ku nan no por yega, e hende no ta yega mas. So nan sa unda pa pasa, anto nan ta bisa no, laga mi bai otro kaminda, nan no ta yega e ora na e restaurant. Het is leidt eronder. Kijk, het is een, voor mij een hele belangrijke weg op Aruba. Met, vroeger was dit volgens mij de, de Palm Beach weg. En ja, er zitten verschillende winkels, er zitten appartementen, er zit een benzinepomp, die leidt er zeker onder, heel erg. Um, ja, wij missen gewoon de mensen die langs rijden, die onze zaak zien, die binnen willen komen. Dat goed, maar ik vind ook uh, uh, politie, brandweer, ambulance. Kom, het is uh, een belangrijke weg, toch? Ja. Nu moeten ze achterdoor rijden, de huizen hier achter de weg wordt kapot gereden. Drama. Catastrofe. Mi ta spera nos por yega na un solucion pronto, pasobra cu mirando e situacion awor aki mi wak, nos ta para kinanan, normalmente den e momentonan aki e restaurantnan ta habri, hendenan ta yega pa come y mira caminda ta bashi bashi. Dat is natuurlijk wel moeilijk te zeggen, maar het is natuurlijk, het wordt er niet beter op. Het is, uh, het is een doorgaande weg en uh, ik adverteer hier, ik betaal daar maandelijks voor. En wat ik zeg, de mensen die normaal langs komen rijden, die, die, die komen nu niet langs rijden. Dus de mensen die langs rijden mijn zaak zien, Die zien mijn zaak nu niet, want ze kunnen niet langs rijden. Di nos banda nos a tuma kontakto tambe ku relashonista públiko di ofisina di DOW pa asina aki nos por haña un mihó informe kiko ta e situashon aki na Palm Beach. Nos a komprondé ku e trabounan a kuminsá djaluna kaba i mirando pues e retraso e komersiantenan no ta mira mucho progreso andando. Kisas ta na su lugá pa asina aki intensivá òf pone oranan èkstra pa hal in e retraso pa asina aki e kaminda por habri bèk lo mas pronto ku ta posibel. Het gaat wel allemaal via mijn huurbaas in. En die hebben veel contact met DOW. Schijnbaar is er iets met een aannemer gebeurd. Ander verhaal is dat de materialen er niet zijn. Ik weet het niet. Ik, ik weet het niet. Dus, Maar u wil wel een oplossing? Ik wil het zelf wel oplossen. Ik wil wel, als je iemand hebt die het asfalt kan doen, dan ik, gooi, ik wil alles wel weghalen. Ik vind het echt onzin. Dit is, als ze dit, dit hebben ze in 3 dagen gedaan. Ze doen nu al 3 weken niks. Dan kunnen ze het ook net zo goed dichtgooien en even opengooien totdat ze weer verder kunnen. E bòrchi mi tras ta reflehá e sentimentonan di e komersiantenan den área aki, un dead end, ta lokual nan ta sinti i nan ta spera ku pronto DOW por kita e bòrchi aki komo tambe barikada pa asina aki tráfiko por sigui flui normal. Ami ta Marco Espinosa huntu ku Theodor de Jong pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia. Asina mes, ruman. Dead Asina end. mes. Dead end. Mata mes nan ta matando e, e negoshinan I i no ta banco. tuma nan tempo. Nan kaba awe, nan ta kaba mañan. Nan kaba mañan, nan ta Pero kaba otro segun mi e siman. problema no ta I long contratista. weekend, ke men. Steel Corporation ta bezig e koki, pero segun mi no ta nan culpa. E culpa ta otro instancianan burocratico di gobierno cu semper ta pone cos pega. I na final, Bo ta scucha, bo sa perde di bia, bo ta, bo ta, tempo ya nos a busa Geoffrey, ey, bo sa kico esaki, esaki, pero bo tin cu bay siña biba cu e realidad di bida, cu e departamentonan ta esunnan cu ta bay pompa abo finalmente, pasobra nan ta esnan, pasobra na final ora e cos pega, tur cos ta cay riba boso, como abo ta minister responsabel, ta abo nan ta bay come. Y ata awoki trobe. Bo ta manka komersio, manka tur kos pa motibu di DOW ku ken, ku ku trabounan ku ta pegá. Nan ta bisa bo, nan ta bisa den 30 dia trabou, ta pasa 60 dia ainda e trabou no ta kla. Ni Normal. movishon tin. Pero esei ta dolor di komersiante. Ku si bo ta mira nan ta druk bezig, nan ta trapa, nan no ta kedando kla, pero bo ta mira movishon. Awo dia ta pasa, siman ta pasa, niun hende no ta bin traha y abo ta struggle cu bo restaurant, struggle cu bo negoshi pasobra auto no por yega dilanti bo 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 pakus, bo tienda, bo restaurant. Anto esun nan cu dico hacié, doodgewoon ambtenaar, nan ta cobra nan salario tog, si nan bin, nan no bin, nan ta cobra tog. Rumannan, bo sta kibra comercio asina, bo ta kibra un negoshi y mañan cu Dios ke e negoshi un bo bay corte contra gobierno, un bo haci nada, gewoon Di mes e situacion ta frega caba pa hopi negoshi, awor cu ayudo di DOW, cu ayudo di gobierno, e ta bira pio. Y despues bo yama minister ta bisa ya, pasenshi, pero cu pasenshi bo ta gana gloria, pero gloria tambe tin cu haci su best, pasobra asina aki ni pasenshi ni e gloria, pasobra Asina mes. hopi tempo, hopi tempo. Pero mientras tanto, a probecha mesora di puntra minister Geoffrey Wever, Amigo, Konta nos kiko ta pasando ku e situashon ei banda i kon kiko ta e reakshon di bo persona pa ku e trabounan ku ta pegá i ku tin komersio mal stagná den e área aki. Esaki tabata e reakshon di Minister Geoffrey Wever na momento ku nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala a presentá su pregunta. Komersiantenan e dianan ki a bati alarma. Situashon ku tin den Columbusstraat ku minister mes a splika kaba riba lokual ta un desaroyo di trabounan ku ta pegá debí na un tubo di ku a kibra òf òf tin daño riba dje. Na Palm Beach tin un retraso di tres siman riba trabounan. Komersiantenan ta preokupá ku tur e retrasonan aki di embeyecimento, di mehorashon di infrastruktura ta kousando pèrdidanan kuantioso na nan negoshi, na komersio. Nos por a asta kombersá ku un doño di un tienda na final di Kaya Grandi. Ku el a sera dos negoshi debí ku e a stòp e tram di kore te na su te na su unda e tabata tin su negoshi. Na final tur esaki ta transformá den kapitaalvernietiging ku na final naturalmente komo komersio bo no kier invertí plaka i despues pèrdè dor ku gobièrnu ta kòrta un ader di tráfiko di klientenan. Komo minister ta mira e desaroyo aki pasobra na final tambe kisas ta promové pa mas ekonomia informal. No, si, ta puntonan ku definitivamente tin nos atenshon i nos preokupashon pa loke ta ta e komersiantenan na final di kaya prinsipal papia di e fluho di tram. Riba esei dentro di algun te kere algun dia ta bai tin un notisia. Ayer mi papia ku Minister Arends over di e topiko aki lo bai bin ta bai bin un notisia over di esaki pero na momento aki mi ta mi ta warda e formalisashon keda kla. Pa loke ta e trabounan den Columbusstraat en berdad nan a haya un delay pasobra tabatin un di e bakprofielnan ku a kibra durante di e ekushon di e trabou. Nos ta pidi ya un tiki pasenshi. Nos sa ku no ta fásil i nos ta komprendé esei. Na mes momento nos ta hasiendo tur tur nos máksimo input pa por logra pa e proyekto keda kla lihé. Nos a dividié den dos fase pa asina no burden e área muchu. I ya, nos intenshonnan ta pa mehorá ful e área ei i ta nos aloká fondo, nos a hinka tempu den esaki, dus nos ta, ya, nos ta kere den e komersiantenan, nos kier traha ku nan i hustamente nos a hasi e parti di trabou aki pa drecha e área unda nan ta situá, pa hasi nan área mas atraktivo, pa trese mas lokal, mas turista, mas komersio pa nan i desaroyá e sentro di nos siudat. Dus nos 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 intenshonnan ta kompletamente aligned ku nan i dor ku nan a invertí kaba, dor ku nan tin e restorantnan den e área, dor ku tin nan mes un desaroyo, nos bisa nos ta join nan, nos no ta bin ku un proyekto di nos mes un otro kaminda, nos ta unda ku ya nan a invertí, nos ta invertí huntu ku nan. I manera bo sa nos fondonan finansiero ta sumamente limitá i asina mes nos a logra aloká algun fondo pa por a hasi un proyekto, un proyekto pa kuminsá den e área ei. I tin ora e ta bai un tiki mas slow ku nos mes kier, ku ora ku tin limited financial resources, no tin hopi hende pa traha i tur hende ta hasiendo nan bèst pa nos por logra pa bai dilanti. Kampion bo ta, Geoffrey. Bo intenshonnan sigur ta bon, pero bo ta mira si ku e ta frustrante ku bo no ta logra loke bo kier. E kona ta pega, no pa bo kulpa. Kona ta pega pasobra departamentonan ta deha hopi. Cada un di biaha ta midi Pero, forsa. pero, pero, don't go too, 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 too soft tampoco, ruman. Ta culpa di ken anto? Culpa di bo? Abo ta ministro. Dia bo bin, nos a bisa bo, ruman, nan a duna bo un pretpakket. Esei nos a bisa bo, bo stan a keda yora dos, tres aña largo. No, ni un pretpakket. Awel, fix anto, no? Bo por kambia BBO? No. Dikon? Pasobra bo no ta minister di finansa. Bo por papia ki bo ke komo minister di ekonomia, pero bo no por regla nada pasobra bo no tin e kartera di finansa. Bo por fix e koe kaminda? No, pasobra bo no ta minister di infrastruktura. DOW ta kai bou di minister di infrastruktura. Bo por ta minister di ekonomia, mooi en wel, mooie praatjes, pero bo no por pone akshon. I asina nos por sigui menshoná. I awor bo ta mira ku si bo no tin poder den gobièrnu, bo no ta logra nada. Bo ta keda papia, pidi koperashon, direktor di DOW please, mi ta roga bo. E no ta sosodé. E no ta sosodé. I mi ta spera bo ta ripará ku den sektor privá, Bo ta bisa A y ta A ta sucede aki dos minuut. Den gobierno bo ta bisa A y bo ta yega te Z y ainda nan Ainda bo tin cu warda. Ainda bo tin cu warda. Esun cu tin cu hacié no a bin traha awe, e otro ta cu zwangerschapsverlof, warda nuebe luna ora cu e caba di duna luz pa e bin traha. E ora ta sigui cu e proyecto. Asina cu ta bay den gobierno. Anto bo bo tin cu realisa, ta pasobra nos a bisa bo, boso a tuma un cartera Fácil, pero gobierno di mep a koe Selimar, DOW, Aru Parking, Aru Bus, Postkantoor, tur e e bad news di gobierno nan a regala Partido Raiz. Abosnan bai fix e. Anto ki ora boso purba fix? Boso depende di mep y mep ta tranca e cos. Pasobra awor boso ke fix Aru Parking, mep ta bringa boso di paden. Sla ta kai di paden. Abo ke drecha kaya grandi, mep ta tranke via DOW. DOW ta kai bou mep, ta kai bou di minister president, minister di infrastruktura. Ke men papia hopi, hasi nada. Awo, awo bo ta bisa nos, no, ta mi kulpa, mi ta minister di ekonomia, pero ruman, ta bo ta gobièrnu. Ta abo anuncia proyecto. Abo anuncia proyecto. Abo den ministerraad, mi amigo Geoffrey, bo tin cu bay un curso cerca Otmar Oduber pa enseña bo con ta bati man riba mesa, of con ta scop stoel. Pusha stoel ke con e. Dale porta duro cera. Bo tin cu coge un curso, ruman. Pasobra si bo keda bay soft, nechi, bon mucha homber, bon famia, papia bunita, nan nada no ta pasa den gobierno, papi. Den gobierno, nos ta bisa bo, mi ta bisa bo ke ta bon, mi ta bisa bo con e tabata bay y con historia ta ta. E ministro, tempo di defunto Rudy Croes tambe den mep, cu tin e boca di mas grandi, ta dal man riba mesa, ta pusha, nan ta haña miedo cu ta sucede. Pero e style cu bo ta bay aki ruman, manera mi a ripara, tur bo proyectonan ta keda stanca, Bo pega. pasividad ta bay trece problemanan pa bo mes. E ta birando bo debilidad. E no mester ta, mi ta di acuerdo cu Smith, no mester ta. Pero den bida real, den politica Oranjestad, e ta bay bira, e ta bo debilidad y kidou cu e no bira un problema. Pasobra den tur e ministernan, personalmente mi ta haña, abo ta un di esunnan cu ta ta integro, cu ta bon, cu ta papia bon tuko. Pero e pueblo cuminsa cansa papa. Pasobra bo ta papia bunita pero accion ruman, hende ke mira accion, hende ke mira trabou, hende ke mira inversion, placa tin cu lora pero ke style cu bo ta bay aki un si, un no, sinta awe ta mañan. No hermano, asina aki nos no por yuda bo ruman, bo tin cu biba bo fe, bo tin pa dal un energy drink Minister Geoffrey Wever, bo tin pa dal un energy drink pa bo biba bo fe, pa bo haña poco pep, pa bo saca poco spiritu di bo curpa. Tin un energy drink cu yama Speed. Bo ta haye como si cu mi tech agency ta agencia. Dal un caha di dje ruman. Dal di Speed, anto bo ta wak como bo ta coy Speed mesora. Si, dal un caha, paso e e E e bo ta hopi slow ruman, bo ta bai poko poko. Ma e papa, ka mi bisa bo un kono. Den gobièrnu, kuater aña ta pasa masha lihé. Ta un rato bo sera bo wowo habri bèk kuater aña bai. Ke men bo tin pa traha riba quick wins i bo tin ku traha riba e proyektonan mas grandi. Pero bo no ta logrando niun ni ningun. Ke men ora bo tin ku realisá ku òf bo tin ku bo tin rònt di bo no ta yuda bo, òf nan no ta respetá bo den konseho di ministro, òf algo ruman, pero bo tin, bo ta wak minister Dangui Oduber ta boek yen sukses konstantemente. No, pero awor ki tin un pegá. Kua ta pegá? Esun Baby Beach. E ta pegá ainda. E ta pegá, mester keda na aprel, awor nos ta na mei. Wak imagennan aki, nos tin Pero nada. mi ta wak ki ta pusha por lo menos, e ta papia di kone. No, no, ta pusha, ta pusha, ta pusha, pero. Imagina bo ku Dangui me ku ta pusha. Mama le por ta pa bo ruman. Un ta keda kla. I Dangui ku tin plaka. Dangui ku tin Aruba Tourism Authority ku tin plaka pa hasi. Abo ku tin plaka, bo ta e uniko bo tin ku hasi ta pusha. E parking lot ainda no ta kla, mester keda kla na april e e parking lot di Baby Baby Beach Beach. mester keda kla. Si un luna kaba, mei ta bai kaba. Esaki ta reakshonnan ku nos ta yando awe as we speak di Aunke bo ta esnan. mira ku tin akshon si. Si, e ta basta leu, pero falta e asfalt y despues segun mi ta pone poco Klinkers? No, konan pa pa manera buintesa e matanan ke konen. Verfraaiing, nan ta bisa na holandes. Verfraaiing, esei ta e palabra. Embellecimiento. Pero ban wak con cos ta bay cana den e proximo Pero dianan nos Dangui, dilanti. den e proceso, ora cu Geoffrey cumpra e caha di Speed, di energy drink, hort un dos bleki bo tambe ori, bo bo dal, pa bo bay San Nicolas, resona bo bos, ala bo tata Nel, dal un, dal un grito ey, Laga deu wey ku tur hende para den houding stret stret pa keda kla paso San Nicolas hopi bia ta sinti ku ora ku ta San Nicolas bosnan ta bai slow bos ta tarda boso ta boso no ta boso no tin mesun liheresa ku ora ku ta pabou di brug ese ta un por ta e persepshon ta ful robes pero mi ta bisa bo e ta biba si den nan anto e konan ta tarda rèk e konan ke men. Spañolnan ta bisa, Ponte las pilas, hermano, paso ta p'esei pueblo ta paga bosnan bon salario tambe, bon sèn, ta pa boso keda kla i pa boso regla kos. No por bin yora bisa dikon mi no por a regl'é. Nos mester por bin ku un solushon pa regl'é, no bin ku shen problema kon pa no regl'é. Mientras tanto shownan tin hende ka hasi aña millonario hasi aña we un señora millonario hasi aña we anto ta Glenda Trump German na hasi 73 aña. Tanta Glenda bo sa nunca por yuda. Tanchi por schuif un ko. Glenda Trump German casa di Fichi Trump ex di Jerja hasi aña 73 aña hopi pabien mes awe di e tres yunan Patrick, Alexis y Daisy y tambe E kasá di mes Fichi, polis, Fidencio. Fichi, polis. Su nietonan Rudy, Philip, Kai i Danik. Hopi aña mas di bida i tur kos bon. Fiesta grandi na Tanki Flip awe. Tambe Brian Peterson, amigu di kas, hasi aña. Brian Peterson ta guy salesman na Gucci. Anto ora bo bai Gucci bo ta kubra bo kona i nana bo ta ya Brian Peterson ta yuda bo. El a hasi aña we. E ta di pariba ya di San Nicolas. Juana morto. E banda nan e ta biba i e ta di fiesta. Pronto e biba na playa trahando un kas bunita tambe na playa. Ke men e ta bin biba na playa pronto. Ta bira playero. Brian hopi aña mas di bida. Brasa di Julie, di Noraima. Y hopi salud di mi parti tambe y tur cos bon Brian cu bo pasa un dushi dia awe y corda riba e tri tambe no lubida bo mesa Brian Peterson ta di fiesta awe Paskel tin mas cos ta andandi tin un caso den corte hues a tuma un decision pisa awe. Mira aki kop bolter ki ambo mira aki tin yen hende keto keto hende cu tin boca grandi e otro keto no ta un ni dos sino. Sí, sino seis bia Richard Kramers a presentá dilanti e komishon di supervishon ku ta atendé e kasonan di bezwaar kontra desishonnan di Veiligheidsdienst Aruba, VDA, den su afan pa defendé su nòmber, imágen i integridat. Awe korte a tuma un desishon final den e kaso di apelashon den kual ta destruí e karta di Prome Ministro Meester Evelyn Wever Croes den kual e ta skirbi riba konseho di direktor di VDA ku Richard Kramers no por okupá e funshon di direktor di Warda Nos Kosta pasobra e no a pasa su prueba di seguridat i òf integridat. Ya kaba den prome instansia e komishon no por a haña nada pa sostené ponensianan di VDA ku a kondusí ku un desishon di gabinete Wever Croes dos pa persiguí i stroba e eks polis pa okupá un funshon na Warda Nos Kosta. E tempu ei, gobièrnu a apelá e desishon di e komishon i a bolbe trata e kaso di nobo ounke ku no a bin ningun sirkunstansia adishonal. Awe e komishon a yega na e mesun konklushon atrobe, esta ku VDA no tin prueba di nada di loke pone riba papel ku lo a pasa na Banko Sentral i ta saka su saka e diskushon na aeropuerto kompletamente for di konteksto. Ku esei riba mesa e komishon ta konkluí ku no tin base pa VDA nenga di otorgá Richard Kramers un Verklaring van Geen Bezwaar, VGB, relashoná ku su veiligheidsonderzoek pa okupá un vertrouwensfunctie. Kontrario na gobièrnu di Aruba ku a presentá ku un hurista di Departamento Legal di Gobièrnu, esta Directie Wetgeving en Juridische Zaken, DWJZ, i e hurista di VDA, esta meester Clyde Milliard, den kaso di Richard Kramers, el a presentá sin abogado. E mes a defendé su mes, pasobra segun e, no tin ningun otro hende ku por defendé su honor mihó ku n'e. E no ta dependé di ningun otro hende pa konvensé un komishon i un hues ku e no a hasi lokual ta akus'é di forma falso i di gañamentu i pió ainda ku e ta konosí pa ta un hòmber stret. Minister Rocco Chong, ku a primintí Richard Kramers e funshon di direktor di Guarda Nos Kosta i ku e ta okupando pa algun aña kaba, a bis'é na dado momento ku e no a pasa su veiligheidsonderzoek i ku e mester hal'é di e funshon mesora. E ministro, ku a traha ku Kramers den polis, no por a komprondé kon diripiente Kramers no ta íntegro mas, pero el a sigurá ku esaki a bin di VDA i ku e no por hasi nada. Básikamente VDA ta konkluí ku Richard Kramers ta un persona violento, ku e no por kontrolá su emoshonnan i e no ta apto pa okupá un funshon di vertrouwensfunctie. Di akuerdo ku e rapòrt di VDA, tin dos asuntu serio ku ta stroba Richard Kramers pa ta den funshon di direktor. Un ta ku e lo bai un biaha na Banko Sentral bistí den unifòrm di polis i ku su arma reglamentario den banda i a purba pone preshon pa e drenta paden pa e por papia ku un ehekutivo di e banko pa atendé un asuntu di su kompania privá di transporte di plaka. E di dos ta ku lo tabatin un diskushon formal ku un miembro di seguridat na aeropuerto i ku el a mal usá su funshon di direktor di Warnascosa debí ku a takel outo di su kompania di seguridat ku tabata mal parkeer dilanti e edifisio di aeropuerto. Di akuerdo ku Richard Kramers, e nin e ningun dia pió uniformá a bai Banko Sentral pa purba drenta paden ku forsa pa papia ku ningun ehekutivo. El a reta Banko Sentral pa mustra prueba, fecha, grabashon di video, pòtrèt òf algu ku por demostrá lo kontrario. Nunka Banko Sentral no por a produsí nada pasobra nan no sa ni fecha. Ta bisa ku ta tres trahadó ta testigu di kual dos a muri i un no ta biba na Aruba mas i no tin kontakto kuné mas tampoko. No tin video, no tin pòtrèt, no tin nada, sino un deklarashon di nos a tende. E Komishon di Supervishon riba VDA kuestioná kon por pone algu asina riba papel sin ku por proba. Henter e asuntu aki, Korte a bari for di mesa i a lamentá kon VDA por atachá nòmber di hende basá riba redashi i hoorzegging sin sin un bewijs. E di dos kaso sí a sosodé, esta un diskushon entre Richard Kramers i un supervisor di seguridat na aeropuerto. Pero, ta parse ku un hefe na aeropuerto ku no ta e persona en kuestion mes a eksagerá e asuntu pa purba paga Kramers bèk pa un problema bieu. El a gaña riba papel i a mand'é pa VDA. A skibi por ehèmpel ku Kramers a diskutí pisá ku e miembro di seguridat a bira violento i e trahadó di aeropuerto a sinti su mes menasá i intimidá. Ta resultá ku Kramers a papia ku e supervisor na telefon, pues no personal. El a yam'é pa reklam'é riba nan forma di traha i ku falta di komunikashon. Ta kon por bira violento via telefon i pa e sinti su mes menasá? Kiko un diskushon riba parkeermento di outo por tin di aber ku su funshon di hefe di Guarda Nos Kosta? Hues a haña ku ta eksagerá e asuntu i no a pone e echonan bèrdat riba papel i no ta haña ku p'esaki no por duna Kramers un VGB. Ora un persona no ta di akuerdo ku un investigashon hasi dor di VDA, nan por emití un bezwaar. E komishon speshal pa atendé e tipo di kasonan asina ta konsistí di, Presidente di Parlamento di Aruba Meester Edgar Vrolijk, Presidente di lar Meester Pio Sommer i un hues ku a bini speshalmente for di Hulanda. Nan trabou ta pa skucha partidonan i tuma un desishon. Na un promé instante i despues den apelashon, nan no a haña ku VDA a aktua korekto. No tin prueba pa nan akusashonnan i a konkluí ku a kondusí pa no emití un VGB. Ku e desishon final di e Komishon di Supervishon ta destruí e karta di Minister President i ta instruí Gabinete Wever-Croes dos pa den tres luna di tempu tuma un desishon nobo. Obviamente ku e desishon lo mester inkluí un VGB ku awor VDA lo mester produsí den sinku spit. Si no por spera mas kaso òf eventualmente kaso sivil si sinti ku tin persekushon polítiko òf vendetta personal den e asuntu. Ku gobièrnu lo pone Richard Kramers bèk den su funshon no ta konosí, pero kon tal ku no por bisa ku e no ta íntegro i ku e no tin un VGB. No ta promé biaha ku Veiligheidsdienst Aruba, VDA, ta pèrdè un kaso asina. Nos a kòrda e señora di imigrashon a gana nan tambe. Ta kòrda ku e mes, señora kasá di polis. Lori, Lori. Lori tambe nan a skibi un koi loko di Lori Lori. Simmons. Lori Simmons tambe nan a pone un koi riba papel. Lori a bai e komishon ki i Lori a Dal nan un skop. Awor ta bay cu pensioen nan. Pero e bia aki e ta un caso particular pasobra e ta hole persecucion politico, e ta hole un persecucion personal y for di prome dia mester por a sinti cu tin algo cu no ta cuadra. Pero asina mes VDA tabata dispuesto pa risca su integridad pa pusha un caso cu no tin fundeshi. Ora a perde e caso den prome instante a haña un chens pa reconsidera, pero a opta pa sigui duro cu e caso pa persegui Kramers Siendo e komishon a taha nan, e ora ta mustra un otro kara di VDA ku ta atachá nan integridat i ta krea un persepshon ku por tin forsa polítiko tras di nan. Ta importante pa VDA keda un entidat ku pueblo por konfia i ku i ku no ku kada bia mester reta nan den korte pa motibu ku nan investigashonnan no ta konfiabel òf ta basá ariba redo. Nos ta felisitá Richard Kramers. Desde e promé dia ku e kaso a kuminsá, nos a sali i nos a defendé. Hende ta bisa nos, bo no por defendé otro hende, pasobra korte, laga hues disidí. Nos konosé Richard Kramer. I Speed kuma bisa nos kon, ami konosé di mucho, mi bisiña di Julianastraat. I Speed nos konosé di hopi aña. Nos konosé den su trabou, anto nos sa ke ta un gai hopi stret. Awor, e hòmber di mas stret por faya. Nos ta konsiente di esei. Nos tur ta pekador, nos tur ta hende. Pero e konan ku nan a akus'é di dje, hamas. Bai te na gobernador p'e. Un polis ku dos plaka di tino, hamas ta bai ku su dins pistol, anto bai pusha pa drenta un banko sentral. So banko sentral ta un entidat ku mi ta maginá mi ku nan tin video i kamera te den baño. Pero aparentemente Pero e pa ora ku Kramers nan tin. pa Kramers tur vi tur kamera a daña di. Pero nan ke kolg'é si. Pero nan ke kolg'é riba papel, riba redashi. Riba un ex colega di dje cu ta hefe na hefe di seguridad na Banco Esaki su Central. nomber. Ta corda con Fleur Tromp. Fleur Tromp. Fleur Tromp, abo. Abo bay pone core riba papel, pa bo bay ke men mi mi ke sa Kramers a faya un coho hopi aña pasa. Sí, e no a cumpli, e no a haci trabao completo. E no e no a sigui, e no a cay den bo trampa. Anto awe, pero mi tin un dolo y den esaki señora Jane Semeleer mester comprende algo hopi bon como president di Centrale Bank. Señor ta pone core riba papel. ku bo trahadónan ta manda kaminda ku Banko Sentral ta aserká VDA pa bisa ku Richard Kramers no ta íntegro pasó dies aña pasá, pasó shete aña pasá, mi sa kuantu aña pasá un kos sosodé. Ora nan a puntra, pero Banko Sentral bo sa bai na su hefe, bo sa bai na hefe di polis, bo sa entregá un keho na Landsrecherche òf na Bizo òf na su komisario òf na minister Andin Bikker. No, nos a bay VDA. Pakiko? Kiko ta bo end game? Aeropuerto meskos. Kon aeropuerto pa entrega un keho na VDA? VDA ta un departamento pa entrega keho? Keme e ta mustra ku ta hendenan ku no gusta bo por bay mañan na VDA. I mi amigo Yuri Nicolas ta loop mee tambe den e guera, den e shisheria aki, anto ta bay persegui un hende. No por. Bo ta hunga ku bo imagen, No por. Yuri. No por. I señor Nicolas Ku nos ta keda bisa semper, ta kom uit goeie huizes, tata ta un homber ku nos tin hopi respet p'e. I pa pa Yuri tambe, no, no komprendé mi robes, pero ruman bo bo faya asina aki. Aki ta un sla duru baña. Paso bo komishon ku ta supervisá bo trabou, dos bia ta bisa bo, ruman bo ta fout bezig. Bo ta purba kolga un homber sin prueba. Pero mi ta purba pensa, Yuri Nicolas, abo mes. Bo konosé Kramers, tòg? Bo traha kuné tur tempu na warda nos kosa abo na VDA. Bo mester por mira un hòmber den su kara i sinti, E gai ke hasi koki òf mi no ta kere ku e gai ke hasi koki. Pero bon hasié. Bo a bai kana tras di Ròkò i mi ta kere ku no ta Ròkò tampoko. Pasobra si nos sigui e liña, kòrda bon, nos trabou ta sigui e liña. Si bo sigui e liña ku den e vreemdelingenketen, ha? Skucha ki mi ta bisa aki. Nos tin ku schuif Cathy Paskel, nos tin ku schuif Jacqueline Harewood, nos tin ku schuif Richard Kramers. Ainda nan falta pa schuif Andrew Ho. Ho tambe falta. Andrew Ho, mi bisa kaba, ruman kuida bo kurpa. Ayer nos a bisa bo ku nan a schuif Gerald Fingal promé na Yasa, na imigrashon. Pasobra esaki ta e hendenan ku ta stroba den e business. Esaki ta e hendenan ku ta stroba gobièrnu pa e negoshi di permisologia. Anto eri, meneer Nicolaas, bo mester por a maginá ku esaki ta un vendetta ku ta bin fe kokolishi pa laga nos manka e gaikin, pasobra e gaikin ta sigui opdracht manera nos kier. Pero abo mester tabata sa ku ta un hòmber drechi tin kinan. I bo mester por a ora bo wak e papel ku Centrale Bank ta skibi, Richard Kramers a bin armá aki den, ta manera bo bo mester a maginá ku ta ta kua mama aki e e e e e Arnold Schwarzenegger a yega kompletamente ku metrayeur Rambo. Rambo, Sylvester Stallone a yega asina aki pa bai hòrta e plaka di Centrale Bank. Waar zijn we mee bezig rumannan? Ta pelikula boso ta mira na VDA? I for di momento ku Centrale Bank a pone kor riba papel, abo mester a bisa nan, ey mi mag wak video, mi mag wak un portret di Kramers ta punta dede di den of ta bo ta bomb rush un security. Pasobra abo mester sa ku bo ta bai end up ta splika pueblo e e kiko ta e e e redo ku bo pone riba papel. Fleur Tromp a pone kara di president di Banko Sentral na bergwensa. Pero VDA tambe abo ta esun mas integro di mundu. Bo mester a sinti ku, epa, Fleur, ex polis, Centrale Bank, Kramers, Kokolishi, tal minister, mas hende ta wòrdu hala. Mi ke men, ami di kos di boso trabou pa boso? Mi ke men, nos tin mas kaya ku bosnan na VDA? I kos tabata kayente pasobra ta tin un chubato ku asta a bringa ku e hende di Warnos Costa. Esei ta un dje konan ku a pone kos toba un tiki mas. Kaminda ku nan a deportá e gai aki, el a bringa ku nan i den etcetera. E mama dje gai aki tambe ta ilegal. I na Aruba tin hende no lokal ta defendé ku alma i kuerpo, asta bai ku karta kontra Kramers te na gobernadó. Imaginá bo ku leu a kota. Asina leu nan a bai. Ainda e mama dje gai ta kana kifó ilegal na Aruba. Eseinan yu hende papia di dje. Anto den nan kolega di prensa pushando duro duro kontra Richard Krams. E ku su kasá buraché haradó i koka. Ke men nan ta pusha duro pa atachá nòmber di Richard Kramers. Ku nan payasadanan, nan weganan, nan kosnan, manda karta pa gobièrnu, pidi i gobièrnu ta speel mee ku nan pasobra gobièrnu tin su plan, su agenda. Mester hala hendenan di vreemdelingenketen un banda. Pero anyhow, boso nan haya un contesta awe di Te kòrda den apelashon? Te kòrda bon bon e kasá di e supuesto periodista di nan. No sa. E di ku ta miembro di sip, pero anos dos ta miembro di sip i su nòmber ta paresé online. Ke men e lo e lo kier ta miembro, pero tur hende por bisa nan ta, pero mi no ta mira nada. Pero e di ku mi, ah, bo tin mira kiko tin pasa ku Richard Kramer. Si no, ah, kiko nan tin kiko? E ta sali ku fiskal, fiskal a bis'é, fiskal esaki. Ata fiscal o ate. Ata corte a bisa cu tin nada. Awo con kico Bon Dia Aruba di skibi mañan di Richard Kramer. Mi ta bay lesa a Johnny Corant mañan bera sorry. Mi ta bay wak djabièrnè kico Bon Dia Aruba ta skibi di Richard Kramer. So a purba caba con e di tur forma. Boso mester e uitspraak laga mi sabi Nos manda amigo boso. Johnny Chamali bo tin cu wak con aki e skibimentonan aki. Señor Chamali. Bo ta nos amigo. Ah bo ta nos amigo. Bo ta homber drechi pero bo tin poco hende den cu ta usa bo corant. Pa nan vendetta personal pasobra nan ke nan ke legalisa tur e ilegalnan venezolano na Aruba. It's not gonna happen. E no ta bay sosode. Ni ku bo kita Paskel, bo kita Kramers, bo kita Ho, e no tin pasa pasobra e pueblo no ke así tampoco. Ke e kon mester bay geleidelijk e mester bay ordena a nos a bisa ku mester bay habri e frontera mas, habri permisologia, si no nos por habri hotelnan ku tin. Pasobra no tin hende pa traha. No tin hende, pero e no por bay asina aki tampoco. E por bai a kosto di e direktor ku ta hasi nan trabou, anto nos tin ku hala nan un banda pasobra awor para bira bon, awor e venezolanonan ke tuma prensa di Aruba over tambe. No, no ruman. Anto si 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 tin algo kontra ilegal. I bai sega gobierno ku karta ke koni, bai te na gobernador ku karta, eksihí gobernador kontesta etsetera. Wak kon leu nan ta bai no. Wak kon leu nan ta bai. I por lo menos un minister ta kana ku nan pasobra e minister tin un belang. Awor un por mas pasobra awor nan a bai korte prome instansia i ya kaba no sun bisa nada. Nos a laga e kos bai pasobra nan a apelá, nan a wara trankilo, nos a keda keto. Awe e desishon e bòm a kai. Awe e desishon ta aki aki nan Yuri bo bai niun kaminda mas ni e Meliard anda un Clyde Meliard tambe para su hurista na VDA ku ta sintié ku ta shinfat di abogasia meta awel el a nan a desbaraté di korte na kareda el a sali promé ku e hues tira skòp tambe pasobra e di ku boso bai chiki den anto ban wak kon ta bai drecha nòmber di hende ku bosnan a a lastra a mancha. I boso ku kore kone ki ora boso skibi e disparate den koran. Danki Dios koran nu hende les'é mata un koran muribundo ta pero ora boso skibi e kone bo mester kore ki hendenan aki tin yu no tin yu grandi kaba ku tambe ta lesa koran wak kinan skibi di nan tata tin hende tin hende ta lesa loke bo skibi di nan kasá tin mama ku tata tin ku mira loke bo ta skibi di nan yunan anto e no ta bunita vooral ora bo sa ku no tin nada. Pero bo ta pone tòg pa pone preshon, pa segun bosnan ta hopi poder bos tin, no, bosnan ta dirigí gobièrnu. Ate poder ei. Ate poder ei. Ate poder ei. Awor Richard Mihó Kramer. sigui, sigui bebe ròm. Sigui bebe ròm, pasobra Richard Kramer ta bin ki bai ku tur koki, ah, mira aki, wak kaya. Paso awor ta bin ku yen di energy drink bebí kinan. Bai, Aparentemente na Merka awor ki ku ku un biahe di polisnan di Aruba ku ta na New York, di law enforcement. Ke men boso ta purba bring'é na Aruba, Merka ta manda busk'é manera normal. Bo sa fei kua ka, bo sa di kua ha, boi kua hala Richard Kramer sa ta? Pa mi bisa bo, bou di halanan di Ezekiel Josefa. P'esei su karakter ta asina. E ta me fis ke karakter di Ezekiel Josefa Koyak. Fis no, un tiki duro. Un tiki duro. No, pasobra si bo ta, si bo ta, si bo ta haye fis, awel esei ta e palabra. Pasobra. E karakter fuerte. En ta hasi wega, e ta bisa sabi kon manera ke ta. Anto ora boso no ta gusta. Wèl el a siñ'é fo'i, el a siñ'é fo'i, fo'i nos amigo Josefa. Pa boso, pa boso tin un bista. Pero nos tin hopi informashon mas pasobra awe tin un bishitante ku òf un persona, un ministro ku a bisa ke lo tei awe djes ora i mei i sinku pa djesdos el a kanselá su, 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 su bishita. Pasobra e tin di haber ku e asuntu di Saba, no? E, e, e kas di nos grandinan. Anto e minister a manda un mensahe pa nos e dikon e lo no bai tei. Ya? I te motibu ta dikon? E hopi ta bisa bo, el a bisa ki nan, bon dia Speed, pasobra e mester a bin ki nan, e no a yega. I mi a kaba di wòrdu informá ku Saba a eskohé pa bai bodemprocedure. Nos ta bolbe topa ku nan den korte. Mientrastantu mi ta trahando riba solushonnan duradero pa henter e kadena di kuido di nos adultonan mayor riba término kòrtiku. Mi opinion enkuanto e maneho di Raad van Toezicht i gerensia di Saba no ta diferente di lokual mi a deklará ekstensivamente den parlamento. Mi tarea ta pa garantisa kuido di nos adultonan mayor, mi tim i ami lo dediká nos tempu i energia na trese solushon. Segement ku otro palabra, e no ta bin. E mes bisa mi ke ta bin awe, ayera, e minister Ursula Arends a bisa mi lo tei, a mi se bo ta bon bini, djesoso di mei, ma anunsi'é, esaki di dos siman kaba ku e minister ta kanselá ora ku e mes bisa mi ku e lo tei, e no a presentá i. I di otro banda nos mester bisa ku nos a wòrdu informá ku Saba lo yega i dicho hecho nan a yega kinan tambe awe i nos ta papia ku nan djis aki rato pasobra Saba awe ta bai konta pueblo di Aruba kiko ta pasando ku henter e problema ku fondo finansas di Saba problema ku gobièrnu i un kantidat di kos mas. I skarsedat di kama, mester mas sèn, mester mas material, tur e konan ei ta puntonan ku lo bin dilanti awe den e notisiero djis aki rato paso nan tei kaba i mi ke pa pueblo skucha nan banda tambe no solamente e deklarashon, e presentashon ku Minister Ursell Arends a duna den Parlamento di Aruba. Prome ku mi bai na e parti aki permiti mi un rato pa mi bai korda bo ariba Cool Squad ta San Nicolas ku tin bo airco na bon Prijs. Cool Squad ta situá na San Nicolas na Weg Cerro Preto i nan tin loke abo tin mester pa asina bo kamber fria friu friu. I si bo mester piesa, nos tin piesa pa bende bo pa bo dryer, Pa bo wasmachine, pa bo frigidaire, pa bo airco nos ta bende gas. Tur esey nos ta bende na Cool Squad aya na San Nicolas. Candle oil ta e miho azeta, boter cora, tapa preto. Esey ta den tur supermercado bo ta haya candle oil. Azeta pa motor, azeta pa transmission, azeta pa motornan two stroke, motornan diesel, etc. Etc. Esey ta loke bo ta haya di candle oil den tur supermercado. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, tres y cuater cifra cu premionan bon bon paga. Cumpra bo catochi pa diferente wega y cu premionan gordo gordo cu Bekwee Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo cas y pa bo negoshi. Haci uso di e servicio di Ecotec awe mes. Taco Bell ta keda na Santa Cruz cu su drive-thru, Sasaki Weg cu su drive-thru y nos tin un restaurant patras di Corte na Kinikini Building. Pasa bishita Taco Bell, e fast food di mas barata na Aruba. Alto Car ta bende bo autonan di coriente, nos tin nos personal pa cera bo deal mesora aya na Alto Car. Nos ta bende taira, nos ta bende bateria y hopi cos mas pa bo auto ta contento riba caya. Bo auto tambe merece di core salud riba caminda. Problema cu sangura, fruminga, cacalaca, raton, awal e ora ey bay mesora na Primito Pest Control, e raton matador. Yama nan awe 588 4000 of pasa na nos kiosko cu tin pariba di Subway of tambe pariba di Nagico na Dakota. Restaurantan di Wine and Dine. Ta sirbi e pueblo di Aruba cu nan cumindanan hopi dushi mes. Bo tin Café de Plaza aki na playa, bo tin Surfside Beach Bar, banda di cura di aeropuerto, bo tin Ke Pasa tambe. Cu tur djaranson bo por saborea hasta sushi, come cantidad di sushi cu bo kier pa un solo prijs. Bo tin Salt and Pepper, bo tin Fishes and More, bo tin Mumba cu tin desayuno, lunch, Dinner y ambiente. Hadicurari tambe, memey di turistanan. Nos ta ey pa bo aya cu e restaurantnan di Wine and Dine. E clinica dental di mas moderno na Aruba ta di Ernesto Bermudez Dental Solution. Haci uso di nos servicio si bo kier yena djente, ranca djente, laga bo djentenan keda lombra nech blanco blanco tambe. Na Dental Solution nos ta pone implante, corona. Pasa cerca nos na Piedra Plat pa bo disfruta tambe di nos servicio. Airtec ta bende bo airco, anto na bon prijs y nos ta deliver airco tambe. Nos ta bende pieza. Nos ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool. Yama awe 583 9944 y nos ta deliver e airco pa bo sin problema. Bolas Criollas, Balls and Dolls ta bai tin un competencia di bolas criollas dos, tres y cuater di juni. Tuma contacto cu shete cuarenta, diescinco binticinco pa pa asina bo inscribi. Damas, caballeros y juvenil. Juvenil ta bai ta gratis y pa e otronan ta bai ta cincuenta florin pa cada team den e competencia aki. Apex, e miho cement. Empaketá na Aruba, fresco, pa bo hasi bo trabounan di construccion. Tuma contacto mesora cu Apex, pasobra nan ta bende bloki, pavers y santo tambe cu bo tin mester pa bo trabou di construccion. Post Aruba NV. Tin awor aki nan servicio corporativo. Esey ta pa servicio di courier, servicio di bode, hasta ora di entrega. Nos por laga nan firma mesora pa cu e documento worde entrega. Nos ta haci entrega di invitacion, haci uso di e servicio corporativo di Post Aruba NV. Island Finance ta cla pa yuda bo cu un suma di placa pa asina bo haci bo soñonan bira realidad. Un bijbouw na cas, un trip, un vakantie. Bai un rato na Island Finance y nan tin e suma cu bo tin mester como loan. Blossoms ta habri cinco or dja tardi pa bo dinner te cu dies or. Dushi cuminda, un bon ambiente aya na Blossoms. Pasa bishita nan den e area di Palm Beach. Memey di turistanan saborea bo cuminda. Gloria ta caminda cu famia y amistadnan por pasa ratonan dushi. Bay wak un movie, bay saborea un coffee na Starbucks, pizza pizza, ice cream, let us eat. Fo'i mainta bo por sinta trankil, tin wifi, hasi bo trabou, saborea bo kofi, un desayuno. I merdia, Sizzle ta habi diesdos or, PF Chang tambe t'ei ku dushi kuminda, Olive Garden ta warda riba bo. P'esei, bin Gloria. Dianan aki, pasa Gloria, disfrutá tur dia di un sine, un movie i momentonan inolvidabel. E muchanan tambe bo por laga nan hunga na Stay and Play. Pasa rato dushi ku e área di hunga. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora, pasobra nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart System Security Tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya. Yama nos awe pa nos hasi bo instalashon di di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259. Atco Heavy Equipment tin e trùknan pa lasta bo kònteiner. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga bo tereno kla pa trabou. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, kualke tipo di dak, nos ta atendé ku e asuntu di dak. Kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta hasié pa bo. 7 41 48 10 Office Systems Aruba tin e stul ku abo por sinta oranan largo sin ku bo ta afektá bo lomba. Sit on this di Office Systems ta e stul ku abo tin mester. Frankrijkstraat 10 ta kaminda bo por haya bo stul di Sit on this ta Office Systems i tur material tambe ku bo tin mester pa enseñansa, pa bo hasi bo trabou komo maestro, dosente i tambe pa bo negoshi. E materialnan t'ei. CarQuest ta kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa bo outo. Si bo tin piesanan ku bo ke manda buska pasobra na Aruba bo no ta haya piesa pa bo koi kore, einan ta bende bo. Bo por kumpra air filter pa service bo outo, fuel filter, oil filter, azeta, bateria, wiper, tapijt, tapi wiel, bombiyo, hopi kosnan tin pa bo aya na CarQuest na Piedra Plat. I si bo ta bai biaha, no lubida ku Fast Ticketing Branch ta korda bo ku nan ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. E kontakto personal ta loke ta konta awendia i si bo tin ku hasi kambio riba bo ticket nan ta yuda bo kuné tambe. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas. Ta tanki flip, drive thru, pasa, paga, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen, limpi pa bo bai kuné. I si bo tin gas pa uso komersial, bo ta hasi hopi uso di gas, nos por instalá un tanki i mesora bo por yama 592 7292 i nos ta bin yena e tanki segun e nesesidat. Kòrda tambe ku ta bai tin un kompetensia dia 27 27 di mei na sentro di bario Brazil, un kas bon Taekwondo Cup. Nuebe ora di mainta e ta kuminsá i muchanan Por mi mira e competencia aki cu ta un un qualifying pa pa cualifica pa un competencia final. Muchanan ta paga dies florin, diesdos aña bay abou y diestres aña bay ariba, diescinco florin y bo ta bon bini por ta bo yu tambe lo por gusta e actividad aki pa asina bo tambe of e deporte aki bo tambe haci e deporte di taekwondo cu ta bon y ta algo cu bo self defense tambe e ta hopi bon. Kòrda tambe riba Ultimate Landscaping ku ta bende bo bo pòchinan di mata, vitamina pa mata, mata tambe nan ta bende bo i hasi un hardin bunita, mata pa paden, mata pa pafó, mata pa veranda, mata pa ofisina, nos tin tur pa bo i nos ta na bo konseho tambe, nos ta bende vitamina tambe. Yega serka nos na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat na San Nicolas. I kampion ta kòrda bo ku nan tin E piská pa bo. Filet di tuna, mochi di pikuda i piská kòrá na mochi pargo. I si bo ya pika temperá, pandushi, drigidèk, banana, yega nan, mainta bin stoma bashí, pasobra bo pastechi, bo krokèt i bo hamanèk ta warda ariba bo. Manera nos a bisa bo, nos tin den studio e direktor di Saba, Señor Kok, i tambe mi ta presidente voorzitter di Raad van Toezicht. Toezicht. Di un tiki dilanti pa mi. A mi nomber bia mas pasobra awor ma e fam ta un tiki hulandes. Kon e fam ta atrobe? Meijer. Meijer. David? Meijer. David Meijer. Ok. Anto meneer Kok, kon e voornaam trobe? Remo. Remo. Remo Kok, Remo. Oké, amigo, bosnan tei awe pasobra masha dia nos a tene ku tin entero un diskushon ariba e asuntu di Saba, e gobierno ta manera pa mi bringa bosnan hopi i tur kos ta drai rond di plaka. I bosnan tin boso gastunan, bos tin problemanan i asina aki nos no ta mira un solushon na horizonte tampoko. Bosnan tin ku bai gana kaminda legal pa boso yega na e suma di plaka. Nan a kòrta den boso plaka segun mi 12.6% ta un tempu. Mi sa si boso yega bèk. Parsial. Parsial, ok. Pero konta nos unda boso a para awe. Pasobra mi a komand'é ta tin un kas den korte. E hues a bisa ku ta niet ontvankelijk. Bai bring'é na lar i boso. Ta bailar, m'a comprendé tambe, pasobra minister a informá mi awe, dor ku bos ta bailar e ora e lo no bin den e programa awe, pero mi ta kontento ku bosnan a yega awe pa boso splika Aruba kiko ta pasando, kiko ta boso doló, pasobra kon ku bai bin e ta un situashon fastioso. Sí, Ta bai? korekto. Danki Speed, danki Pedro pa e oportunidat. En bèrdat manera ku a sali den den prensa último nos ta buskando manera pa pa yega na minister i na gobièrnu. Pa ku solushonnan pa ku Saba. Di kere ta importante si pa pa bai bèk dal un stap atras un ratu i papia un poko di di Saba, ta no tin informashon di Saba. Saba kuminsá operá na aña dos diesnuebe setenta i dos i e tabata un inisiativa privá, di sektor privá. Dus aña pasá Saba kumpli sinkuenta aña di eksistensia. El a kuminsá ta duna asistensia pa vivienda básikamente pa personanan di tersera edat ku tabatin mester di un lugá di kuido básiko pa pasa dia, pa kome i pa drumi. Na kuminsamentu e personanan ku tabata drenta tabata gosa di bon salud. E tempu ei tabata sufisiente pa algun huisarts duna asistensia algun ora pa siman. Den transkurso di añanan e personanan ku tabata drenta kada bes tabata presentá un salud ménos bon. I ku tempu mester a kuminsá hiba e kasonan mas grave hospital ku ambulans pa haña un tratamentu. Entre otro pa mehorá efisiensia i kosto i mirando e gran nesesidat kresiente pa kuido muchu mas intensivo, na aña 2011, pa ouspisio di AZV, gobièrnu a disidí ku tabatin mester di un spesialista di adultonan mayor adishonal na Saba. Mes e ora pa atendé ku e pashèntnan mas mas efektivo i efisientemente efisientemente. Pa motibu ku no tabatin base legal pa AZV por kubri gastu di e tipo di kuido ku AZV ku Saba ta ta brinda, e asina yamá care, nan a disidí di detasheer e spesialista aki bou di hospital i asina den transkurso di tempu Saba bin haña dos spesialista di kuido di kuido di adultonan mayor adishonal. Dus tin tres awor kinan den Saba. Dus esaki kaba ta duna bo un indikashon kual ku ningun momento por kompará Saba, loke Saba ta awe awor aki nanan, ku un verzorgingstehuis manera ku partikulier anto, manera ku ta operando rònt. Mi tin mi ke añadí tambe ku Saba su Raad van Toezicht ta konsistí di profeshonalnan i eksperto den diferente ramo, komo dòkter, accountant, financial controller, fiskalista i ekspertonan na nivel universitario den governance, tambe ingenieronan. Tur tin kurason pa nos klientenan i ta hasi tur nan trabounan di supervishon kompletamente a base boluntario. No ta kobra nada pa tur e trabounan ku ta wòrdu ehersé. Hopi bia ta reuní te oranan lat di anochi, ta deliberá den wikènt etc. Etc. Ami mes ta den raad desde 2016. Desde aña pasá mi ta voorzitter i mi por bisa ku mi tin solamente rèspèt i apresio kon Saba bou guia di nan direkteur huntu ku e eindverantwoordelijke arts i henter e staf i personal ta duna alma i kuerpo pa Saba por duna e mihó kuido posibel na nos klientenan i hasi posibel pa asina Raad van Toezicht logra duna e mihor supervishon i guia nesesario na direksie. Un punto ku a bin hopi padilanti ta e parti di jaarrekening. Mi ta kere ta importante pa aklariá esaki tambe. Den mundu di accountancy ta konosé kuater kategoria pa tene bukinan di un entidat. E promé ta un in-house. Esaki ta momentu ku e entidat mes ta hasi su boekhouding sin asistensia di un accountant eksterno. E segundo kategoria ta un samenstellingsverklaring òf un compilation na ingles di un accountant eksterno. Den e kaso aki e accountant externo, dependiendo di su expertisio i experiencia, ta toets e boekhouding na sierto standaardnan di accounting. Saba ta entregando jaarrekeningen di categoria aki desde 2017. Ku otro palabra Sabra tin jaarrekening desde aña 2017 i esakinan ta wòrdu deponé na CBOS. CBOS ta e instansia ku ta hasi tur koordinashon entre tur stichting ku ta risibí supsidio i gobièrnu. Den kaso di Saba nos tin un accountantskantoor ku ta inkluí un eksperto den ramo di accounting ku mes ta zòrg pa Saba su jaarrekening ta kumpli ku sierto kódigo di kondukta, profeshonalismo i étika. E eksperto aki mes ta un registeraccountant. E di tres kategoria ta e beoordelingsverklaring, òf un review na ingles, kual ta un standaard mas haltu i ku ta bai wak prosesonan mas den detaye. Esei ta loke Saba ta trahando p'e na e momentonan aki. Tin ofertanan kaba riba mesa pa kuminsá e trabounan di inmediato. Por último standaard, i e standaard mas haltu ta loke ta wòrdu yamá e accountantsverklaring òf un audit. Tin ku aklariá si, tin ku geef mee ku desde promé ku aña 2019 kaba Saba aktivamente a kuminsá buska ofertanan pa bai over di un samenstellingsverklaring pa un accountantsverklaring, osea un audit. Den e proseso aki a sali na kla ku Saba mester a introdusí sierto prosesonan promé ku por a yega asina leu. Desafortunadamente na komienso di 2020 covid a drenta kual a aplasá tur e proseso aki. Ainda na 2021 i 2022 ku e rekortenan den Saba, unda Saba tabata basikamente bo bisa den un survival mode, no por a bai over pa un accountantscontrole. Sin embargo, Saba ta kompletamente habrí i transparente tur tempu. A duna tur koperashon pa ku e stukkenonderzoek inisiá na 2022 dor di e minister i Saba semper tabata i lo keda transparente ku gobièrnu i ta willing pa proveer tur tipo di informashon nesesario. Saba tin ku bisa ku nos tin duda actually den den e standaard usá den e rapòrt ku a sali di e stukkenonderzoek i i tambe e kódigo i étika i di e i e advis ku CAD a hasi tambe únikamente a base di e stukken e rapòrt di e stukkenonderzoek akinanan i nos no ta komprendé muchu bon kon CAD por a tuma un desishon a duna un konseho asina sin ku nan mes tabata envolví Den traha e rapòrt i sin ku nan mes ta a hasi parti di nan investigashon. Kesei mi ke bisa tambe ku Saba ta evaluando pasonan pa atendé ku nos dudanan tambe pa ku e dos partinan. Señor Kok, mientras tanto, kon hopi mas bo wanta e situashon aki? No por. Na momento aki, si nos no tuma desishonnan hopi grandi. A kosto di kiko e desishonnan ku boso tuma mester bai? A kosto di kiko? E lo tin ku bai a kosto ku nos tin ku bai gastunan. E problema ku mi tin ta ku e gastunan mas grandi ku mi tin ta salaris. Mi no por bai kita hende fi trabou tenzij na dado momento mi no tin otro manera. Dus, un di e kosnan ku a bin den hopi den publisidat ta ku pakiko nos ke sera un sentro di kuido na San Nicolas. Esei ta kua di nan? Esei ta na San Nicolas na Palesiaweg. Oké, ya, oké. Un di e kosnan ku mi ta wak ku nos tin ku hasi i esaki no ta si mi sier'e awoki aki dos siman kaba mi ta wak ku tin bahamentu di gastu pero e ta un on the long term dos kos. Kuantu hende tin nan? Awoki mi tin mas o menos kuarenta hende nan. I nan, i kuantu hende trahando? Na CDC. 40 grandi ta wòrdu kuidá. Korekto, si. I kuantu empleo? Mi ta kere na San Nicolas mi tin mas o menos 60, pero bo tin ku wak tambe nos tin hendenan no solamente den kuido pero tambe den fasiliter, hendenan ku ta traha den kushina, den voeding, den waserij, hendenan ku ta hasi onderhoud. Esei ta tur ta 60? Si. Anto e ora kiko ta pasa ta niun hende no ta pèrdè trabou, loke nos ke hasi ta Sera e lugá si ta nesesario, si nos no sa. E problema mas prinsipal ta ku te dia djawe Saba no sa pa 2023, dor ku no tin landsbesluit, kiko nos ta bai haya total na supsidio pa ful e aña. Tanten ku mi no sa kiko mi ta bai haya pa ful e aña, Mi no por hasi mi trabou. Pero boso mester sa caba masha dia, pasobra 2023 di cinco luna ta bay caba. Prome cu 2023, final eigenlijk di 2022, bo ta suppose di sa caba door di landsbesluit kiko e bedrag total ta cu bo mester tin pa bo traha cune. Pasobra e ora ey den e landsbesluit ta wordo poni tambe kiko bo ta hay pa luna, cuanto bo tin cu saca bo premi, nos tin nos otro cosnan cu nos tin cu haci, un voertuig uit dienstregeling mescos cu fut di gobierno, nos tin nos hendenan tambe, nan ta pone apart den un pot. Si bo no sa cuando bo ta pla haya, bo no sa. Awor ki den e momento aki, bo bisa mi cu si mi ta bay haya e placa di vakantiegeld, mi no tene Bo no placa. tene awor aki? Mi no tene. Esey mester ora paga na juni. E mester ora paga na juni. Lo, loke a wordo bisa den corte ta cu tin un compromiso di parti di gobierno cu nan lo pag'e cu e, e nos clientenan y nos personal. no lo sufri y cu nan haya nan nan ta haya e debido cuido y e placa cu nan mester pa salaris. Mi ta spera cu esey ta berdad. Loke ami ta wak ta cu tanten no tin nada riba bla preto riba blanco cu kico e placa ta e suma total na final di aña mi no por haci nada. Pakico mi ta bisa esey? Te cu fin di aña den landsbegroting y esey ta openbaar tur hende por busque online. Tabata asina ku ora ku e minister ku nos ta kai bou di dje ta haya e plaka e ta bisa tantu plaka ta bai pa Kas Marie, tantu plaka ta bai Kap Kibrahacha, tantu plaka ta bai pa Saba. Pa ku binti 23 di ripiente nan a pone tur kos ariba un grote hoop. Bo puntra mi ora ei kuantu plaka Saba tin ku haya, mi no por bisa bo. Ma bai Cebos, Cebos ta e coördinerend bureau voor overheidssubsidies. Ma puntra nan, Kiko pla, kiko sa bo ta bai haya? Nos no sa, meneer. Nos a keda puntra, keda puntra. Na dado momento nan di, bo sa kiko? Por ta e ta 20.1. Mi di, wak, si e ta 20.1 mi no ta bai logra. Pasobra bo ta imagina mi, si 20.1 miyon, mi kita mas o menos 18.5 miyon na salaris. Kuantu mi ta resta pa mi operacional? Kuantu mi ta resta pa mi kuido? Kuantu mi ta resta pa mi duna mi graninan e kuminda ku nan mester? E waserij pa nan laba nan paña, e naaistersnan ku mi tin. Dus, na dado momento e ora ei un desishon mester kai. Òf nos ta bai baha e kantidat di kliente. Pero kon bo sobre bo tin un lista largu. Nos tin un lista largu. Ken ta bai kuida? Si bo disidi oke, ban baha e kantidat di kliente, unda bo ta manda nan? No, na dado momento nos ta gewoon, nos no ta manda niun hende. Nos ta, na dado momento ora ku un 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 fayesé, nos no ta sera e kama mas. Na dado momento e nan bo tin ku yega. Pasobra kiko ta nan gobierno Pero bo tin un lijst, wachtlijst di kuantu? Aparte di esei. E wachtlijst mas o menos awor ke ta rond di 175 hende. Ku ta wardando pa drenta i bosnan no por tuma hende i awor aki si un grandi bai sosegá, bai fayesé, e ora bosnan no ta bai tuma ningun dje hende nei pasobra bosnan no por karga e peso Nos no por mas. karga e peso i i kiko ta pasa ta si na dado momento di bèrdat E minister na dado momento disidí ku nos tin ku bai bèk na un kas di kuido regular, dus laat mi sa un bejaardenhuis, un verzorgingshuis. Mi solushon lo ta e ora ku mi ta bisa indicatiecomissie. Indicatiecomissie ta esun ku ta wòrdu instalá dor di gobièrnu mes, ya, unda ku Saba ta parti dje, pero einan bo tin Wit Gele Kruis ta den, hospital ta den, diferente hende. Ku mi tin ku bisa indicatiecomissie, si ta asina, Ku mi tin ku bai bek un bejaardenhuis, esei ke men e prome 30 hendenan ku tin riba wachtlijst ku mester di e kuido den un verpleeghuis, dus den un kas di enfermeria, mi lo no por tuma nan mas. Pasobra mi no por duna nan, mi no por duna e kalidat di kuido 24/7, mi no por duna nan 24 ora pa dia e servisio ku nan mester, ku nan meresé. Mi ke men esaki ta hendenan ku a traha pa Aruba. Somewhere it has to give. Of nos tin ku bai wak kon nos ta bai handle ku e kantidat di hende. Pasobra na dado momento mi tin ku bisa tambe boso kiko, mi ta sera CDC, mi ta pone tur hende huntu, niun hende no ta perde trabou. E momento ku hende bai ku penshun mi no ta mi ta sera e vakatura mas. Anto dor e poko a poko mi ta kumsa bai gastunan di salaris. Esei ta un opshon. Einan nos ke bai, 20 por siento di nos hendenan ta riba 60 aña na Aruba. Di esunnan ku ta den e 20%, gran kantidat tin di malesanan króniko kompliká. Ku mester kuido. Ku mester kuido. Un di e kosnan ku bo ta wak ta ku e 20% ei di e 80, mas ku un tersera parti ta bai na nan na gastu di medisina, kuido. Dus un parti chikitu ta usa un parti grandi di e plaka ku nos tin pa kuido ku ta bin via di AZV. Hopi hende a realisá nan mes. Tur hende ta lubidá, ta meskos ku outo bieu. Mas bieu e outo bira, mas bo mester, mas dole kabes bo tin. Ku ta spend dies aña bo ta bendé pasobra e ta bal la pena mas pa bo keda drechi. Hende grandi ta meskos. Mas altu bo bira di edat, mas problema bo tin. E demensia ta un gran parti. Bos tin un sekshon solamente pa hende ku demensia, no? Si, i mas i mas. Korekto, korekto. Se miti ga e paviljoen? Nos tin na, nos tin na paviljoen ta demensia, pero total den Saba 75% di nos hendenan tin demensia. 75 and growing. Ku na dado momento nos, anto hopi hende ta lubida tambe, pa bo por kèr di un hende ku demensia ku ta avansá, bo no por hasié na kas. Na dado momento ku e persona aki ta den kama e no por kana mas. Imagina bo, bo abo so ku bo kasá anto e tin demensia na kas. Wit Gele Kruis ta keda kla tres or di atardi. Despues tres or i di wikènt no tin Wit Gele Kruis. Yuda nan. Wit Gele Kruis, si un hende kuminsá hinka plaka den Wit Gele Kruis, bintikuater ora pa dia bo tin kuido. Den wikènt bo tin kuido, e ta yuda nos, e ta yuda pueblo. Komportá ku djabièrnè tardi bo ta bisa bo sa kiko meneer mi por yuda bo kasá mas mi ta bin djaluna bèk. Esei ta realidat. Mi kere ta importante pa añadí tambe ku pa sera CDC nos a sentralisá. CDC ta parecia weg. Korekto. Nos a sentralisá tambe e zòrg e ora, trese mas mas mannan, mas arbeid na na playa e ora. Nos nos a garantisá ku e kuido tambe ta keda na. Mesun kantidat di kama. Ku mas kuido. Dus e kalidat ta keda riba nivel. Bo ta move e kamanan bin ku nan babou ku huntu ku e pashèntnan i e personal. I Maristela. Por i Maristela tambe boso ta hala bien bo? No, nos ta hala tur hende di sentro di kuido, nos ta parti nan na Maristela i na Playa. Poko dia mai un par di imagen di Maristela ku ta den un estado hopi malo, señor Kok. I boso nan a notifiká gobièrnu riba e koki? Bisa asta boso tin un piso será. ariba. Sí, tin un piso será pasobra na da nos nos a haya nos mes ku un un ku houtluis pisá ku ami no por a tuma e risiko mas pa tin hende ariba. Nos nos ta buska un kompania pa trata nan. Na Aruba mi no por a haya niun hende, nos a bin te na Kòrsou bin haya un hende. Awor ke awendia tin hende aki na Aruba tambe ku ta bisa ku nan por handle kuné. Pero e tempu ei ku nos a kuminsá no ta tin niun hende ku a tuma e challenge. I kuantu tempu e piso aki ta será kaba? Basta tempu kaba. Mi ta kere ta bayendo un aña hoki i pero pa mi. Unda e pashèntnan òf e hendenan ku ta traha einan e piso? E hendenan ku tin ku ta traha eiriba nos a plama nan na otro kantornan pero eiriba nos no ta tin pashènt. Ta ègt un hendenan ku ta den den office. Administratie. Administratie, ondersteuningsstaf keseinan. Dus no ta tin hende eiriba ku pero nos tin un training room eiriba ku mi no por usa mas. E problema ta, si bo wak kiko nan a hasi, anto p'esei nos no tin plaka pa drecha. No tin mantenshon na Saba, praktikamente. Mantenshon primordial pa nos por sigui traha. Si a un dak ta lèk, mi ta drech'é, pero mi no por drecha ful e dak. Tapa e buraku. Tapa e buraku, korekto. Esei nos ta hasi. Pasobra ora ku nos a bai over di e sistema bieu di subsidio na 2016 pa 2017, e minister di Finanzas e tempo ei a bisa bon kla, nos ta kuminsá ku output subsidie, en bes di haya 90% manera tur departamento di gobierno ta haya, bo ta haya 100%, pero no a bin bek serka mi. Loke bo haya bo ta deal kuné. Mi di fine. Pero e ora ei kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai keda traha riba e sistema bieu òf nos ta bai bèrdat pa e sistema nobo? No, nos ta bai bèk e sistema nobo. Te dia djawe, na mei 2023, e lei pa e sistema nobo ku nos tin ku traha bou dje no a pasa. Pero bo ta forsa mi si pa mi traha bou di e mesun lei ei ku no ta eksistente, anto ku mi tin ku traha ku un landsbesluit. Si bo ke traha, si bo ke pa mi traha bedrijfsmatig, pa mi por reserva mi plaka ku tur eseinan, bo no por keda manda mi tur aña un landsbesluit, anto ora gobièrnu kambia, Ku bin ku un beleid nobo, di repente mi tin ku bai ful un otro rumbo. Esei no ta bon pa nos klientenan. Tur hende ta lubidá nos klientenan. Pero tin un konseho pa sera Saba òf algu? Un konseho ku a bin di CAD, i esei ta ami ta haya hopi erg. Hopi kruel si. E no ta solamente kruel, e ta inresponsabel. Ku un accountant ku no sa nada di kuido ta bin bisa ku nos tin ku haya e mesun kantidat di plaka ku un kas chikitu ta haya. Bo sa yega bai wak un kas partikulier chikitu, bo sa drenta aden kon e situashon ta. E hende aki no por yuda, e hende aki mester ayudo, nan mester plaka, nan mester supsidio pa por duna e kuido ku nos hendenan meresé. Pero sin supsidio bo no ta meki. I nos nos hendenan di Aruba no por paga e plaka nesesario pa duna e kuido nesesario. I tene un bida normal. Sí, pasobra un kas asina chikitu, nan tin e kurason na nan lugá. Pero ora ku un famia bin bisa bo sa kiko, ami no por paga 3500, pero na dado momento bo mester di un minimal bedrag pa bo por hür en un verpleegster. Ya, na e kasnan ei no tin dòkter, ta dòkter di kas ta bin ora si nan tin tempu. Nos tin dòkter 24 ora pa dia, pa un rason. Pasobra bo tin hende ku mester di medisina bintikuater ora pa dia, ku mester kuido bintikuater ora pa dia. Si algu pasa ku nan ta den problema, nan ta yama dòkter, verpleegster ta yama dòkter e momento ei, dòkter bin wak, nos tin problema. Pero esei ta kosta plaka. Si bo mester hende kualifiká, bo tin ku paga p'e. P'esei, ora ku na 2011 nos a kuminsá di e kambio di un bejaardenhuis pa un verpleeghuis, nan a kuminsá duna dòkter via di AZV. Pero AZV no por paga, no tin mag di paga. Pasobra ki ta pasa, AZV den e lei, nan tin cure so. Dus bo bira malu, bo ta bai hospital, bo tin tur derecho di bai hospital. Bo appendix ta fastioso, bo ta bai operashon, bo ta bin kas. Bo haña un malesa króniko, bo a frou, bo a pompa. Bo ta bin riba wachtlijst di Saba. Anto si bo tin suerte ku si bo ta progresá, bo por drenta serka nos. Pasobra hopi biaha awendia nos ta wak na kas, nan no por kuida hende mas. Hopi di e mucha, nos muchanan ta bayendo Hulanda, nan ta bai afó, nan ta bin bèk mas. Un tin famia grandi mas, un tin ocho ruman ku un di nan ta keda kas pa kuida. Dus unda bo tin ku bai ku e persona aki? Si bo no por wanta e kuido mas. Abo tin ku muri, bo di hasi. Abo tin ku muri, esta di bisa. Pero esei ta e solushon? No, esei ta e solushon. Dus kiko nos tin ku hasi? Take care. Kuida loke nos tin. Si, take care. Kuantu plaka bosnan ta hayando i kuantu plaka bosnan tin mester pa boso por drai sanamente pa kuida nos grandinan? Pasobra ainda awor e señor Kok a bisa ku bosnan ta kuidando pariba so kuarenta piku hende, sesenta empleado. Pero e ora den su totalidat ku Huize Maristella, akinan na Hospital Bieu, loke nos yama. Total ta doshen. Doshen grandi ta wòrdu kuidá. No ta grandi so. A tin algun hende ku tin problema tambe? Tin, tin hendenan, esei ta kos, nos mes nos tin mas o menos 12% ku hendenan bou di 60 aña. Bou 60. Ta ku ta hendenan ku dwarslaesie, un hende ku, osea, un por ta, pa un ehèmpel, un hende ku a haña un bala, ya, nan a tir'é, e no por keda kas, pero e no por move, hendenan asina tambe ta bin serka nos. Sí, sí. Hendenan ta olbida esei, nos tin hendenan yòn. Esun di mas yòn mi ta tin un tempu, el a fayesé ta tin 17 aña. Awor mi tin un di 36. Imagina bo. Ta dus, hopi hende ta bisa, ai ta hende grandi so no. Ke men sa bo ta solushon pa hopi kos mas. Sí, p'esei nos ta un verpleeghuis i no un bejaardenhuis. Nos tin hendenan ku ku nan ta nan tin kurpa di un un señora grandi pero e mente di un mucha di kuater aña. Sí. Nan ta seka nos tambe. Kuantu empleado total Saba tin? Nos tin 289 in vaste dienst. In vaste, i i i los? I los e ta yega un totalidat di treshen mas o menos. Treshen. Ok, awor Por ta hopi hende no sa, pero mi ta kere tanten ku bo no yega na Saba, bo no sa kiko e trabou ku e hende aki ta hasi. Bo tin ku wak rònt. Hole e heridanan. I kon ki ta hopi e trabou ku e hende aki ta hasi ta inkreibel. Kere mi, si bo no tin kurason pa e koi, bo no ta hasié. Mi hendenan tin un kurason, bo no ta kere. Mi hendenan tin di nan tin 40 aña ta hasi trabou. Bo por imaginá bo tin 40 aña ta bai, bo rodia a laga bai, bo èleboog a laga bai i bo ta sigui e mesun kurason pa bo tin ku sigui pasobra bo klientenan sa ken bo ta i bo ta pará na nan kama pa yuda nan. Loke nos a hasi, pasobra esei ta na dado momento minister a bisa tambe ku nos a haya plaka kaba di rechttrekking. Rechttrekking nivo tres ta durante di mas ku diesinku aña kaba, hopi prome ku mi tempu, Nan a kuminsá leit op nos hendenan di bejaardenverzorger pa bira opleiding di verzorger nivo vier. Ya, ku nivo dri, vier. Dus hendenan ku ta nivo twee pa nan por duna medisina, pa nan por duna e kuido nesesario pa un verpleeghuis. Oké. E kos ki ta andando, ya, bou di diferente minister bo a bringa pa nos haya e plaka. Na dado momento un minister a bin bisa oké e ta tres miyon. Un minister a bisa, Ami ta bai regl'é den tres aña nos ta ahí. Te ainda mi wak e plaka. Pero awor ku e gobierno ta bisa bai e plaka kaba, komo tin un yate ku tur esei no. Ami so tin yate ta. Kiko ta pasa? Nos a disidí konhuntamente ku Raad van Toezicht na un promé di yanüari binti binti nos ta wak bo sa kiko? Desde 2017 nos tin output subsidie. Nos ta ta reserva placa di e 10% cu nos no ta ta haya anteriormente, nos ta ta pone na banda, nos ta dicidi pasobra kico? E ta bay causa saba cu ami personalmente por ta haya mi mes tin problema, pero mi ta zorg pa tur mi hendenan bay den e schaal corecto. Sa ke men? Tur e hendenan cu ta ta eigenlijk no ta ta den e schaal corecto pa e nivel tres, ma zorg cu desde prome di januari 2020 e ta wordo paga. Ku ta kasi mei miyon nos a pone na banda pa e salarisnan, pa e hende ki haya nan plaka. Dus e debe ku nos tin ku mi hendenan pa e rechttrekking no ta eksistí mas. Pero nos a bisa gobièrnu tambe e tempu ei i nan a hinka den landsbesluit, sí, nos ta rechttrekken recht, desde un binti nos ta reken recht. Nan a hasi manera ku ta nan a disidí, no, ta nos a disidí. Pero e añanan anterior ku ta tres miyon. Nos a pidi gobierno, bos ta boso, boso ministernan di diferente gobierno a bisa cu e placa ey mester bin. Te cu na dado momento nan a bisa cu e ta bin parlamento. Ainda mi ta wardando. Mi hendenan tin derecho riba e placa ey. Saba no ta hayando suficiente subsidio pa saca e tres miyon pa nan. Nos a zorg cu desde binti binti, cu ta tres aña caba awoki, nan ta den e salarisschal miho. Pero ki nos ta bai hasi ku e plaka ku nan no tin ainda? Sa e un kos tambe ku ta frustra hende. Mi hende ta bisa ku mi, unda mi plaka ta? Ku nan ta bisa mi no ke traha mas, mi mi no bai duna medisina mas pasobra bo no ta paga mi manera mi ta. Ku nan rason. Pero nos no por hasi nada den esei. Kuantu intento bosnan a hasi serka gobièrnu pa wak e kos aki i kiko bos kiko ta e reakshon ku bos ta haya? Mi ta kere David ta mihó pa kuminsá den esei. Na dado momento e minister no kier a papia ku mi mas i ora nos a puntra pakiko e kontesta ta ku pa diferente motibu. I loke ta loke a kousa ami ta kere ku na dado momento loke a kousa tur e problema aki Na dado momento nos tabata, mi ta wak ku ohe si mi no sa kuantu plaka mi ta haya pa e aña aki, mi tin ku bai wak kiko mi ta bai hasi pa niun hende pèrdè trabou. Anto nos a papia ku un par di hende ku tabatin serka nos i un a habri boka bisa el a bin el a yega te na parlamento ku nan ta bai sera CDC. E momento ei mi tuma un desishon. Pero esei a yega na ministro, anto nos a haña un karta masha rabiá mes, foisla, ku Anto de dia ei e comunicado a a a stroba, dus cu e no kier a papia cu mi mas, anto na dado Ta strob'é no, ta stroba su carera di politico no. Mi no sa esei, pero nos a tuma varios, na varios ocasion, na na november aña pasa caba, cada paso luna of cada luna eigenlijk nos ta ta manda carta, of si tin bin algo nos ta contesta, pero na dado momento el a bin asina cu ta cu raad su. Nan kier a kombersá. Sí, de ocho e kasonan ku Raad tambe aña pasá nos a nos a splika tambe kiko a pasa e momentonan ku no ta un desishon ku a wòrdu tumá. Nos a apologize tambe pa e momentonan dilanti di minister tambe. Pero asina mes e minister te awor aki nan no kier no kier sinta ku direktie. E problema ta wak komo Raad bo ta bo ta hou toezicht riba direktie. Nos no ta nos no ta beleid di e organisashon. Dus komo minister eigenlijk ta direkteur ta esun ku ta representá. De vertegenwoordig, de bevoegd pa vertegenwoordig e instansia. Anto nan nos a nos den un situashon, ya, nos a purba tòg di basha awa den biña pa tòg sinta ku e minister, pero al mismo tiempo purbando di hasié duidelijk si ku al final ta ku direktie mester sinta. Minister ta indikando ku e ta wardando e durante e proseso di e stukkenonderzoek, awor ku nan nos ta sperando ku e stukkenonderzoek a rond af, awor ku nan si nos por habri dialogo e ora. Nos nos a e sentimiento for di parlamento tambe ku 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 e sentimiento t'ei anto pa pa dialogá bèk. Nos semper ta ta habrí pa diálogo. Dus nos a spera tambe ku e stuk onderzoek ta trae lombo wor aki nan. Un un invitashon ta saliendo pa minister tambe pa pa e si si e ta deseá pa pasa saba e ora nos ta sinta hunto anto nos por kuminsá habri diálogo bèk e ora abiertamente. Pero mi ta kere ku un kos ku mester wòrdu pone riba mesa ta si ku Ora ku e stuk onderzoek ta ta wòrdu hasi, nos ta tuma, nos ta ta hopi open, nos ta ta duna tur informashon na e e persona ku ta ta hasi stuk onderzoek. Pero na final di dia mi ta haña hopi jammer ku tur e feedback ku a bin di nos, di directie, di MT, di di raad, di e accountant, no a wòrdu hinká, no a wòrdu konsiderá ora nan a bin ku e rapòrt final. Anto despues a wòrdu bisa Ku dor ku nos ta entregá nos stukkennan laat e no a wordo meegenomen, no ta bèrdat. Dus e stukkenonderzoek onderzoek aki no ta voldoe na e protokòlnan di accountant manera ku e mester ta. Anto ariba dje, mas tristu ta ku bo tin un CDD a duna un advies di un persona ku no sa nada di zorg, no sa e diferensia entre un verzorgingshuis ku un verpleeghuis, ku na dado momento a bin ta duna un advies pa kita mas plaka di Saba. Dus si nan si nan sigui ku e advies ei, Mi ta bisa bon kla pa tur pueblo di Aruba, mi ta Rubiano, mi ta stima mi pueblo, ya, mi ta sali di Companashi, mi shirishiri nan ta sa mi mi ta derá somber bou di un palo abou. Si nos haya menos plaka, nos ta bai fayit. Anto e ora mi pregunta ta, e minister ku ta responsabel pa e kuido di e hendenan ku tin malesnan króniko, kiko e ta bai hasi e momento ei? Pasobra ami no ta para responsabel pa esei mas, ni mirat. I nos a manda den esei den un karta tambe. Nos mester ta keda hopi responsabel i no lubida mi klientenan. E kalidat di kuido al momento mi ta garantis'é ainda. Si mi bai haña ménos plaka, mi no ta garantisá ainda. Kiko ta bai pasa? Mi ta bai usa un palabra grandi. Nos ta bai haña kalamidat. E momento ku mi tin kalamidat, ken ta riba mi lomba? Inspeksie. Nan ta bisa, Remo, ke bo ta hasiendo? Bo tin hende ku awoki ta bai ta fayesé pasobra bo no por duna e kalidat mas di kuido i di bida. Ku ki bo ta bezig? I ora ami tin ku bisa nan tende, ami di mi banda, mi no sa kuantu plaka mi ta bai haya pa e aña aki. Mi por garantisá e salaris di mi hendenan. Mester bin un solushon. P'esei nos a bai korte. Si mi no por haya via di kaminda A. Kiko nos tin ku traha kuné? Mi tin ku hasi fia bei. Pasobra si na dado momento di bèrdat mi ta haya 21 miyon so, per dirèkt mi tin ku tuma desishon pa e kalidat di kuido di mi klientenan no bai tras. I ta kuantu mester? Ami a semper a bisa nan, nos tin ku bai bèk por lo ménos sin tene kuenta ku Pero tur tur subi, gas ta subi. Koriente subi, Sí. kuminda, preis a subi Korekto. drástikamente, etcétera. Promé ku Covid nos tabata haya 22.5 miyon. Teniendo kuenta ku tur e gastunan ka subi, e mester ta 23 miyon pa mi survive. Esei no ta loke mi mester pa duna e kalidat di kuido ku nos por duna. Esei mester ta 27 miyon. Pero mi ke duna esaki pa tur hende. Pa tur hende pensa riba esei. Saba ta e un verpleeghuis na Aruba unda ku Boneiru ta pidi advice. Nos dòkter ta ya na konstantemente ku Boneiru na telefon, ku Kòrsou na telefon. I akinan tambe konstantemente ora ku tin kasonan paliativo, nos hendenan ta ta muriendo na kas, nan ta yama nos dòkternan pa pidi advis, advis. Hendenan ku nos no por tuma, nos no tin e espasio, pero ta nos hendenan tin e ekspertisio. Saba ta un sentro di ekspertisio, no lubidá esei. Kuantu aña Saba ta eksistí? 52. 51 aña. Banda di esei nos ta un sentro ku nos ta eduká 150 stashèr pa aña. Serka nos, nos tin hendenan di huisartsopleiding di EMSAN, huisartsopleiding di universidatnan di Hulanda. Nos tin hendenan ariba mbo nivo, verpleegkundigenan di Bèlgika, pero tambe den kushina di Hulanda. Si na dado momento Saba no ta eksistí mas, 150 plèknan ta bai. Anto, loke mi ke geef mee ta, e momento ku e personanan di stage di e huisartsopleiding no kana e chronische stage na Saba, no tin otro lugá pa nan kana e chronische stage. Sa ke men ku nan no por ni kaba nan estudio pa bira dòkter di kas. Esei nos kier na Aruba? Mi ta kere ku sierto kosnan hendenan tin kumsa pensa ku bo por tin algu personal en kontra di bo. No mester gusta mi, pero mi kurason ta ei pa mi pueblo. Mi a sali fi hoteleria unda mi por ta general manager awoki pa mi hasi e trabou aki. Yuda mi no. Pa e grandinan. Pa e grandinan. Pa mi tata, pastor, mi tata ta kuzon. Boso, boso mayornan, boso tanta ku Tio di tionan. Hugo toch? Alblief? Hugo Hugo Kok, si. Hugo Korekto. Kok. Commissaris. Mes was Josu ku mi. Ah, bo ta mes was Josu ku mi. E ta prome ku. Anto, pero nos ta bringando pa nos bai dilanti. P'esei tambe nos ta bezig pa wak den futuro e no mester ta Stichting Algemene Bejaardenzorg mas. E mester bira Sentro Médiko pa Kuido Króniko. E nan nos tin ku bai. Pakiko mi ta bisa esei? Ken di nos aki den tuma ainda ta dal un Coca-Cola ku pastechi? Mayoria. Mayoria. Ashe, asi esei binti aña bo ta terminá se kamin. Esei ta desayuno di pueblo si. Esei ta mi problema. Dus banda di. Nos duna e kuido ku nan mester, nos tin ku kuminsá traha ariba e voorlichting. Si ta pa mi, please, no saka mas vergunning pa Wendy's ku McDonald's kesei nan. Esei no ta yuda nos. On the long run, esei ta frega nos, esei ta frega nos pueblo. Nos tin mesun hende ku demensia ku nan tin na Merka. Laga nos pensa riba e tipo di kosnan ei. Si bo tin ku manda un mensahe, señor Kok, pa gobierno awe ku semper ta bisa ku ser humano ta sentral. Esei nan hiba den nan kampaña etcetera i nan ta kampañando duro trobe pasobra mi no sa kiko ta pasando pero nan ta mira ku partidonan den gobierno ta kampañando fuerte. Si bo tin ku manda un mensahe awe no politico etcetera di bo kurason. Di mi kurason. Mi di mari kita pechi di directeur Dale, dale como, dale como, sí, dale como, dale como, dale paso e mester yega. Ok, bij deze. Nan ta rabia cu nan ta rabia cu bo caba. Mi ta Nan por pone mi rabia mas. pechi di mi compañaci, ok, di mi Rubiano. Si nos ke yuda nos hendenan na Aruba, pone Saba un bou di e ministerio di Volksgezondheid, no di Ouderenzorg. Nos no ta ouderenzorg. Pero ouderenzorg ta wou na bini to? Wel, si, esei ta kos nobo. Pero pone nos bek bou di volksgezondheid. Nos ta suppose di ta bou di volksgezondheid. Nos ta chronische zorg. Ja, esei ta un, importante. Pasobra bo no por bisa, bo sa kiko, nos ta, nos tin un minister, un minister ku ta handle e ouderenzorg un banda, anto e parti di volksgezondheid, ta ser ku otro minister. E no ta funshoná. Dus, ora ku nan bin ku un kabinet nobo, please laga nos kai bèk bou di Volksgezondheid. Esei ta promé. Di dos, si bo tene kuenta ku e nesesidat di kuido na Aruba ta subiendo, no ta un luho pa bo tin un verpleeghuis so na Aruba. E kamanan ku nos tin di doshen ei no ta bai yega. Si bo wak kuantu hende nos tin di e binti por siento ku ta malu, den dies aña mi ta supos tin sinku shen kama. Dus en bes di kòrta ariba mi plaka bo tin ku duna mi mas pa e hende ki no fayesé na kas sin kuido. Pero tambe investeer den. E skolnan ku ta duna mi e verplegersnan. EPI? EPI. Esei tambe ta un problema, toch? Sí. Anto bo tin ku sòrg pa nan kalidat di e muchanan ku nan ta Produsí. Nan ta produsí, ku mi por usa nan. Pasobra si mi no por usa nan, mi ta bisa sòri, mi ta mi ta gusta bo tur kos, pero mi por duna bo nan trabou pasobra bo ta hasi trabou manera mi ke pa bo hasié. Na hospital tampoko no tur mano sigur mi ta. No. Anto esei ta kosnan ku nos tin ku traha riba dje. Bo no por kibra, bo no por kibra e onderwijs, bo no por kibra e salubridad. Ta e dosnan ei ta wanta otro. Mi mester di mi muchanan. Ya, e gemiddelde leeftijd di mi hendenan ku ta traha serka mi ta 56 aña bai ariba. Tolo. Pero no tin interes di hoben? Mi nos tin interes di hoben, pero nos tin ku duna nan e balor pa nan sigui hasi trabou. E ta un un trabou di kurason. Bo no ta hasié pa plaka, kere mi. No, no. Bo no ta hasié pa plaka. Anto, dus, ami ta haña, mi mensahe pa gobièrnu ta, stòp di bringa pa plaka, pensa ariba nos grandinan, e mayennan ku malesa króniko, ariba e demensia. Covid ta un pandemia ku a pasa kaba. Demensia ta krese. Por ta hende no ke tende, pasobra demensia ta verkalking, bo sa, bo no ke wak, bo no ke sa ku bo famia tin demensia, pero sorry, demensia ta ei pa keda i e ta bira mas. I si nos no investeer, si nos no pone plaka ariba mesa pa hasi algu kuné, nos ta lat. Si mi mag, si mi mag añadí tambe, pa mi ratifiká tambe atrobe ku Saba tin jaarrekening, jaarrekening a wòrdu deponí, nan a wòrdu entregá na Pero si gobièrnu si tambe. bosnan tin ku bai hasi loke gobièrnu ta bisa i eksigí di bosnan pa loke ta boso relato finansiero, e tin un kosto? Sí, sigur, e tin un kosto. I bos tin e plaka pa pag'é? Kuantu kosto ta pa hasié? Pa un audit bo ta papiando rond rond di 50 mil trankil pa aña. Pa kumpli ku e deseo di gobièrnu. Pasobra e no ke aseptá loke boso tin. Ja. Ja. Bon, loke nos tin atrobe, el a wòrdu hasi dor di un, e ta un samenstellingsverklaring, pero el a wòrdu hasi dor di un RAC. I tin tin hopi protocolnan di calidad cu a wordo tuma den consideracion. I i mi tin cu bisa tambe cu hasta pa esun di 2021 nos a pidi uitstel y nos a haya uitstel tambe di di gobierno. Dus daar niks van. Y nos ta cabando, nos ta bezig ta rond af esun 2021, esun 2022 nos a cuminsa di bia tambe cune. Dus tin cifrasnan. Dus gobierno no sta transparente cu nos cu nos cifrasnan. E ta e ta e ta out there y e ta manera mi ta bisa. Anytime kiko ta nos ta nos ta nos habri nos bukinan pa. Pero mi ta kere ke ta bon pa bisa tambe ku e uniko manera ku bo pasa un audit ta mi mester tuma mas hende pasobra bo mester tin check and balances un ta kontrolá un ta trahe un ta kontrolá un ta double check prome ku bai mi no tin e kantidat di personal pa hasié si bo ke pa mi hasié duna mi e plaka extra pa e salaris pa mi por pone un hende extra ku ta double e hasi e double kontrole si mi tin esei i duna mi e plaka tambe ku mi mester. Pa mi huur in e accountant ey cu ta bay tuma tur su tempo pa haci e audit. Dus bo ta papiando caba di un 200.000 florin extra pa mi por handle esey. Esey ta, y esaki ta cosnan cu no ta nobo, esaki ta cosnan cu nos a yega bisa gobierno den pasado caba. Nos kier voldoe na tur e eisennan cu ta cay bao di output subsidie. Pero esey ke men cu cierto cosnan ta costa placa. Y si bo. Y atrobe, no? Nos nos a yega hopi leu te cu 2019, despues covid a bin. Dus ora nan bo ta bay den survival mode, dus ora bo ta purba di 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 manage e manera cu e ta bin. Dus ora ya tin conan cu cu ta perde prioridad un rato, bo ta pone prioridad riba otro cosnan. Pero semper nos nos willingness tabata ey pa nos pa nos yega eynan si. Ja, y si bo wak tambe den bou di covid, Nos mester a mandatory nos ta traha un isolatieruimte. Sa ki men? Hende bin serka nos, nan haya covid, nan mester ta apart. I dor ku nos tin 200 kliente, bo mester tin pa 10% di, sorry? Klientenan kwetsbaar. Si, hendenan kwetsbaar, pero pa 10% bo mester tin kama. Sa ki men? Nos nos a traha un un ku a kosta hopi plaka, un ruimte apart ku sluis ku tur kos pa 20 hende. Mi haya e plaka e bek. E ta den e mesun subsidio mi diu kite. Na dado momento bo ta keda kome, bo ta voldoe na e eisennan ku e gomienso gobierno pone bo hasi bou di e landsbesluit ku covid ku tur eseinan e pandemie reglementennan bo a sigui nan e plaka na dado momento no ta yega mas. Awor ora bo bisa nan esei nan ke rabia ku bo. Mi ta bisa Pake nos ta trahando hopi? Nos ta trahando pa pueblo, pa mi clientenan. Pero tin un pida na final ki mi no ta comprende. Minister a bisa na multiple ocasion, hasta den parlamento, cu bosnan no ta cumpliendo cu cifra, nan no ta haña cifra. No ta berdad. Pero awe mi ta scucha boso bisa hasta cu sea data bezig. Ke men minister su mesun departamento ta bezig ta revisa e cifranan y bo ta bisa mi no tin cifra. Pakico e lo ta willing pa publicamente purba pinta Saba Mahos. Wel, ami ta kere, mi no sa pake ta sirbi, un kos mi por bisa esaki. Desde ku nan a instalá Seibos na 2017, nos a kumpli ku tur rekisito. Tur biaha, tur aña nos ta entregá nos jaarrapport na Seibos, nos ta entregá na nos minister, nos ta entregá na minister di Finansa. Ora ku bo bai wak den e accountantsverklaring anto kon bo ta kontrolá un fundashon ku ta haya plaka, bo ta hasi via di e jaarrekening. I nos ta sòrt pa e jaarrekening ta habrí. Nos ta sinta ku tur hende. Ami ta haya tambe si na dado momento hende kier sa mas informashon, por ta pidi Seibos pa mi pa papia kon e proseso ta bai di e e finansiamentu di supsidio. Esei mi ta kere ku na dado momento e problema ta mi ta kere mas grandi ta ku nan gobièrnu ta traha ainda ku e sistema bieu di e supsidio pakiko e lei ta eksistente ainda. Den otro banda, ora nan no ta kumbiní nan, nan ke pa nos sigui e lei di output. Masha leuk mes, pero ora ku mi bisa nan, pero unda mi lei nan ta, nan bisa, ya, e lei no pasa ainda, nos ta kai bek riba su bieu. Come on people, pasa e lei di output pa mi sa unda kiko mi tin ku hasi. Ya. Pero esei ta un bon punto, Patrick. En berdad, ya, jaarrekening tei. Nan tei, di 2017 kaba i nan ta, nan ta, nan ta wòrdu deponí. Unda nan mester wòrdu deponí i nos ta kumpliendo ku e parliament tambe. So. Awel, Shona, mi ta spera ku ta su solushon urgente pa e problema aki. Nos ta yando reakshonnan, ta bisa ku esaki ta Saba kontra Minister Ursell Arends, style di alias Rudy Lampe kontra Scoa, Bontari Speed, e kaso di gobièrnu e afan kontra Saba wak kai ta similar loke Rudy Lampe kier a hasi den Scoa. Supuestamente a gana, pero awe nos tur sa kua ta resultado o konsekuensia pa e muchanan. Oumento di schoolgeld, guera kontra maestronan, sera skol, bash'é abou numa, ku ora tene kuenta ku e tendensia di e polítika holandes, hende grandi ya ta afgeschreven, laga nan muri numa, nan a bira parasit, nan ya no por produsí mas. Kòrta subsidie, no problem, nan lo muri tòg, no worry, quo vadis. Esaki ta e problemanan ku nos tin awor aki. Wèl, nos ta bai keda pendiente ora pa wak kon kos lo bai ko, pero den e dianan aki nos lo tin tambe reakshonnan di parlamentarionan ku tambe lo bai trese nan preokupashon. Nos a pasa algun kaba, pero tin mas hende ku tambe a hiba palabra den parlamento ku un preokupashon grandi riba e asuntu aki. Pa kaba tin un kos mi ke trese dilanti. Na dado momento den tur e bululunan ku ta ta pasa, nos a haya nos mes un par di semana pasá ku nos a haya un inval den Saba na playa pa nos kushina. Nan a drenta, bra a drenta ku DVG, ku brandweer, kla pa sera mi kushina. Ami sa di ki ta pasando. Despues mi a bin tende. Bra tin bevoegdheid überhaupt? Esei ta e kos. DVG mi sa ku tin. Bra segun mi ora tin kalamidat minister presidente mag tin mande afó pa hasi wak un kalamidat. Pero segun mi e dia ei minister presidente ta tei. Hmm. Ta kende mi impresio ora. Exactly. Awor na dado momento mi ta na dado momento ora ku mi a bin haya sa mi a bin investigá mi a komprendé ku e djaluna promé ku esei vakbond tabata seka minister anto Un di mi hendenan a grita ku tin kandela den kushina. E ultimo kandela ku mi tabatin den kushina segun tres aña pasá. Basá riba esei, na dado momento ta tin spoedoverleg ku diferente hendenan pa e e grupo di kalamidat pa hasi inbraak. Nan a bin ku kandal i kadena pa sera mi kushina. Anto e mesun manera ku mester a sera e tambe a bisa despues ku si, anto pa e opdracht pa hala 150 hende. Pero ora nan a kontra e unda ku nan mester a bai pa 150 hende nan sa ku sin tin luga. Dus nan a hasi nan onderzoek den menos ku tres kuarti ora e kos a keda kla. Pasobra no ta tin nada. Pero e ta hopi baho, ami ta haya, ku na dado momento bo ta hasi un inval asina. Anto te dia djawe mi no a haya kontesta pakiko e inval ei a I tuma lugar. eindrapport? Ni eindrapport, Kiko no tin nan nada. kiko nan bevinding ta? Nada. Nada. Mi a manda un email pa bra te te dia djawe mi ta wak. Ya. Rino, ke pasa bo ruman? Mata un koro, bai manda un hende mas un koro Ba bes. lubida ku bo no ta polis mas ruman. Tempo di polis ta pasa hopi aña pasa aki men. Kundi kana drenta manera Rambo asina aki. Awor Rino ta ta desde ki dia bo a studia pa pa kushina expert ki men. Boso mester a bai ku Jerry Staring pero boso no bai kuné boso nan manda e kas tambe ki men. Ora ya, tin modo di hasi. Pero mi no nos no por kita for di e punto di bista ku. Akinan tin un vendetta personal un caminda, sea ta di Saba, di gobierno, pero na final di la cuenta ta nos mama, nos wela, nos welo, Ta nos sufri. grandinan ta sufriendo. Clientenan ta sufri. Y Correcto. mester bin un Empleado tambe ta solucion. sufri akoki. Mester bin un solucion rapido, paso di e añanan cu mi tin di experiencia mi por bisa e politico Saba ta e 50 aña y Saba lo cumpli 100 aña. Mi no sa si abo lo dura pa semper. Ke men tin gueranan cu bo por pek y tin fightsnan cu bo no mester pek. Awor mi ta bisa abo cu bo tin cu laga Saba haci loke ke, pero boso ta bayendo hopi leu den e proceso aki. Moral e ultimo aki bay tira inval cu kico. Sali den parlamento bisa ku un tin jaarrekening, un tin sifra. Klaro, bo bai bisa un parlamentario ku gobièrnu ta man'é un baril sin fondo, ta duna 22 miyon pa aña i sa bo no ta kapas pa bisa kiko ta hasi ku e plaka, e parlamentario lo bisa no, awara para kinan. Pero ora ku bai willens en wetens bo ta willing pa bisa un kos ku no ta bèrdat i sea den mes di den. Come on, kiko ta e belang pa nos bai kibra e fundashon Pa pa yuda ken? Mi no ta komprendé. Pasobra mi no sa si tin un otro fundashon ku ta willing pa tuma tantu trahadó, tantu hende grandi i i no solamente tuma pa tuma, no. Hopi biaha esei tambe señor Raymond Kock a splika. E hende ku djis a bira grandi mester un hende pa zòrg pa e kome sandwich mainta, kuminda kuminda kayente mèrdia i papia kuné anochi, dun'é su kokomal promé ke bai drumi. Esei bo por bai den kualkier kas di kuido i einan tur hende ta bai yendo tambe. Pero ta e problema ta esun ku tin double of triple trouble. Esun ku ta malo y e tin un handicap. Esun ku tin un malesa chronico. Esun ku mester un verpleegster binticuatro shete pa yud'é. Esun ku tin demencia ku no por keda kas. Ku no tin experto den e kas ni kuido priva. Anto yori ki nos a hasi kesinan? Ke men ku si nos gusta Remo Kok of nos no gust'é, si nos gusta Meijer of nos no gust'é, e yori nos ta bay speel op de man y nos no ta speel op de bal. Na final. E pobre señora ku ta grandinan òf e pobre meneer ku ta ku ta ku ta kumbandi pia so den Saba, e ta paga e prijs. Anto e no ta hustu pa e paga e prijs. Nos spera ku pronto por bin un solushon rápido riba esaki i ta yega un momento ku minister president tambe mester kai aden. Pasobra si bo ta ripará ku un minister di bo ta keda teima ku Saba, teima ku un hende, teima ku un tema, anto na final ta bo gobièrnu ruman. Ke men dado momento señora bo tambe tin ku bula den i bisa, ey wanta, ta mi fam ta paresé riba e kabinet E ta ser humano ta envolví. I bo boso partido ta bisa e ser humano ta sentral. Awel den Saba esei no ta reflehá den e maneho di gobièrnu di supsidio kontra e fundashon. Spera ku mep tambe por aktivá i stòp di wak problema den otro partido pasobra bo tin kos den kandela ei den bo Saba ku bo tin ku Hasi regla ei. shisheria, wak ken a bai den otro partido. Wak ken a bai, ken a keda, wak Atendé loke tin su kifonan, sufrimentu den pueblo, prijsnan ta subi, keho di tur hende, di komersiante ta keha, pueblo ta keha, plaka un ta yega. Nos grandinan un ta ya kuido, mayornan mester paga mas plaka pa nan yu haya enseñansa. Eseinan bo tin ku wak, eseinan bo tin ku wak. E pueblo su sufrimentu. No wòri ku esun a bai fecha partido. Ta bo problema. E ta ta bo nunka, ke mester bai, e ta bai bisa bo tampoko, e ta bai bisa bo tampoko. Dus. Pero shownan, nos sigui na e parti final tambe di nos informe. Prome ku nos bai shownan, danki pa tei awe. I si Amigos, mester tei nos éxito porta habrí pa i, boso i, hop, bolbe. i hopi forsa den e lucha aki, rumannan, pasobra e ta fácil. Foral bosnan ku ta e, e hunta di supervishon, mayoria bes ei ta sosodé asta boluntario, sin fin di lukro, den tempu liber, hopi strès, probablemente bo tin mas strès den saba ku den bo trabou regular. Men, i sta, i, i stank, stank voor dank, nan ta yama e koki, ke men, i tambe na señor Kok i su team kompleto di Saba. Hopi forsa y pueblo ta contento cu boso ta sigui brinda cuido na nos grandinan. E ta un trabou manera cu señor Kok a bisa, no ta un trabou pa placa, ta un trabou cu bo ta haci cu bo curason pasobra lamentablemente berdad ta cu hopi di hendenan aki, hopi di pashentnan aki, hopi di clientenan aki nan me yunan no ta biwa nan. Na mi famia un ta biwa nan. Sinta pa e trato di saba ku tin ku sinta ku nan kombersá, skucha tur nan storia, nan tin hende pa papia ku nan. Ke men nan trabou ta ta hopi importante i hopi valioso den den nos sistema sosial. Señor Kok, hopi danki. Bo tin un kos pa mustra nan? Kos kompleto aki. Kos kompleto. Ok. Mientras tanto, pero bo sta na altura si ku otro sentronan a haya mas plaka? Bo sta na altura ku otro sentronan si a haya mas plaka? Mas plaka di kiko? E subsidio? No. Bo sta na altura. Den nan a kita e 12.6% di tur e fundashonnan, pero mi a haya sa ku tin sierto fundashonnan a haya e 100% bek. Nos no. Dus e no ta pareu. E no ta pareu, ok. Tin a haya, tin no. E lineal ta krom, meneer Kok. Yes, definitely. No tin waterpas. No tin waterpas, Ivan. Pero mientras, mientras, danki, tur kos bon. Tur kos bon. Mientras tanto, shownan, Raúl Piar a hasi aña awe, tende? Yes. Raúl Piar a hasi aña awe, anto pabien grandi di Zona Oficial y tur su brothernan di Boneiru y Rincon Boys y Buleria. Raúl Piar, O mesa, hopi aña mas di bida bo gosa beda tur dia, Raul. Hunto cu bo hendenan di Rincon y Buleria y nos amigunan di Noord Saliña na Regalo Snack cu Regalo pronto nos Snack. ta tey bek. Y mas hende hasi aña benda. Raul Piar so hasi aña. Awe su Majestad Reina Maxima tambe cumpli un aña mas di bida, 52 aña di edad. Te para Te kere e rey, e rey lo no sa e, e peliger que ta den nan, so. Un gaigo donde ponga el ojo, ponga, ponga la bala, la bala. Al argentino. Mira aquí, su majestad rey, si bo ta sa ken ta Dello Gomes, lo bon lagi sinti nan, bo un gai na na na, na den su barrio dan ta yamé tiro fijo. Met een knipoog ben je dood. Mi no laga mi reina sinta bandi e prins ke Pancho ei no. Lo vai, hombre. Want de leeuw, Pero shonan, den Blenchistraat tin problema. Awa sushi di riol y djayera nan ta wardando day away nada ainda. Esaki ta na Blenchistraat shonan, urgente, urgente, awa sushi, awa preto, awi riol Ta kore riba kaminda, hole stenke stenke ruman. Buska un manera urgente, nan a bati na porta di DOW pero ke tu bai djayera DOW no tin forma yega ni awe ariba djaranson. Esei ta uno. I na waf di playa me un tiro. tiro! Awa sushi ta bai lamá, ruman. Awa sushi ta sigui hole stinki, mancha ful e área di lamá ku tin enanan banda di e área di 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 bestuurskantoor i besindario. Awa sushi ta drenta lamá, fis! Stinky! Esei ta loke tin den e area aki di banda di playanan aki ku awa sushi, banda di Renaissance, banda di Kokolishi. Shownan, buska un manera ku e sistema aki pasobra bosnan por keda kla ni ku awa di kaka laka. Kòrda ku awa, kòrda ku boso trabou. Inkreibel. Ku ni esei boso por handle. Bèrgwensa. Anto esnan ku tin pensá di bai biaha, shownan, paga tinu pasobra, paga tinu pasobra ku. Nan ta para kla pa kobra. Anto Ministerio Públiko lo intensivá kobramentu di butan habrí entrante promé di yüli benidero. En prinsipio ta trata di tur multa ku a wòrdu imponé pa un hues i ku e persona kondená no a paga ainda. Hues ta disidí ora di imponé un but ku, si en kaso e no wòrdu pagá, e persona kondená por wòrdu será pa sinta kastigu. Esaki ta wòrdu yamá vervangende hechtenis. Kobrament di multa habrí na airport. Den e kuadro aki biaheronan ku multanan habrí lo wòrdu pará dor di grenspolitie na airport. Nan lo no por sigui biaha te ku nan paga. Personanan ku no por òf no ke paga nan multanan habrí lo wòrdu ademas pará pa kumpli ku nan detenshon. Banda di e echo ku e persona lo wòrdu detení esaki ta signifiká tambe ku e lo pèrdè su vuelo. Esaki ta kai kompletamente na riesgo propio di e persona ku a keda sin paga su multa. Pa konviniensia. Pa konviniensia di e viahero, Grenspolitie ta disponé di un mashin di swipe portátil di Ministerio Públiko. Ke men, nan tin nan mashin pará i nan nan, no sé, nan di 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 grensbewaking, ku nan mashin pa bo mesora swipe. Pa evitá ku bo persona por wòrdu pará i detení i pèrdè bo buelo, Ministerio Públiko ta hasi un apelashon urgente na e personanan ku tin butan habrí pa paga, pa paga online via kuenta bankario kuater sero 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 nuebe sero sinku, kuater Tres biaha sero, nuebe sero sinku di Aruba Bank, bou menshon di parketnummer. Por swipe tambe na bali di Ministerio Públiko despues di hasi un afsprak via website. Areglonan di pago pa personanan ku tin ku sali di biahe no ta posibel mas, ku eksepshon di ora ta trata di un biahe pa rasonnan médiko. Pa por regla e último aki, mester presentá ku un prueba por eskrito di e biahe médiko i paga mitad dje but ku tin habrí. Esei ta loke nos tin ariba e asunto di cobramento di but. Aruba nos yega na final di otro noticiero. Nos ta bek djaluna pasobra ami Paskel ta biaha. Men Paskel ta biaha awe, ami ta biaha mañan, lo bai cu mi casa y lo mi bolbe djadomingo cu Dios poder. Djaluna mi ta cu bosnan, Paskel ta bin djaranson. Ami ta biaha Djamars trobe, bin, mi ta bin djadumingo, mi ta biaha djamars pa trabou. Atendé un reunion, atendé e reunionnan pa trabou, nos ta bai tin kobertura. Bintikuater ora Enfoke ta bai tin trese kobertura for diferente kaminda. Nos ta bai ta presente na Bogotá pa trese Cobertura, Nos ta bay ta presente na Mexico tambe pa trece cobertura ariba reunionnan importante. Nos lo bay ta tambe na Hulanda, esey tambe, mi ta bay tin varios buelo, uno viahe uno tras di otro pa haci cobertura for di Hulanda cu EPCO. Nos lo tey tambe for di Alemania, for di Berlin cu e Olimpiada di Special Olympics ku ta bai tin kompetensia, un trinta i piko atleta lo bai kompetí. Ke men binti kuater ora lo ta tur kaminda. Nos ta na Merka, nos ta na Alemania, nos ta bai ta na Hulanda, nos ta bai ta na Mexico i nos ta bai ta tambe na Bogotá e siman ku ta bin. Despues mi ta bin, mi ta bolbe djadumingu, djasabra, djaluna mi ta sali pa Hulanda. Asina ta bai ta uno tras di otro, pero treciendo informacion si for tur caminda, reunion di EPCO, reunionnan di Minister Geoffrey Wever cu Camera di Comercio na Colombia y na Berlin, tur caminda nos ta bay ta na Mexico. Men keda pendiente pa nos informa bosnan di tur loke ta pasando ariba nos isla. Mark Benson lo ta tambe for di Alemania. Nos ta for di Merka, Patrick for di Mexico y asina nos por sigui a trece diferente informacion di tur loke ta pasando cu tin di haber cu Aruba den noticiero di Enfoke den 24 ora y tambe den Trempan. Aruba danki, bay poco a poco, un long weekend nos dilanti, mañan ta dia di Ascension, ta dia liber. Hopi hende ta reki di biaha te djadumingo. Djabièrnè nos tambe a rèki, mi dar un biaha chikitu ku mi kasá i lo nos a tei bèk djaluna lo mi tei bèk pa trese informashon pa e komunidat di Aruba. Aruba danki, bai poko poko. Nos a topa mañan, no, nos a topa djaluna ku Dios su poder. Ayo.